Суол үрэх барахсан Өлүөнэ эбэбит маанылаах кыыһа, былыр-былыргаттан дьон-сэргэ уутуйан олохсуйбут, төрүөхтэрэ түспүт уйгулаах түөлбэлэрэ. Манна күн сирин көрөн, олох олорон, үлэлээн-хамнаан, айан-тутан ааспыта Афанасий Семенович Порядин. Эһэбит Охонооһой олорбут дойдута Хочуораҥ диэн алааһа олус кэрэ көстүүлээх. Эһэбит бу манна бурдугу үүннэрэн, бар дьонун аһатара, оҕуруот олордон оҕолорун үөрдэрэ. Көмүлүөк иннигэр олоҥхолуур буолара, үһүйээни, номоҕу үлүһүйэн кэпсиирэ. Бу манна сыл аайы биһиги оттуубут, эһэбит туһунан ахтыһан ааһабыт. Халдьаайы тыатыгар отонноон киирэбит, ып-ыраас уутугар сөтүөлээн ылабыт. Алааспыт бу кэмҥэ олуһун симэнэр, сөп-сөрүүн салгына сүрэҕи манньытар. Эһэбитин биһиги бу баардыы санааммыт, уҥуоҕар тиийэммит сибэкки уурабыт, саҥата суох тураммыт алгыһын ылабыт. Үтүө күнүнэн! Былыр-былыргыттан дьон-сэргэ уутуйан олохсуйбут, түөрэхтэри түспүт түөлбэлэригэр Мэҥэ Хаҥалас Моорук нэһилиэгин Хочуораҥ диэн алааһыгар бүгүн кэлэн олоробут. Манна быданнааҕыта Олох олорон, үлэлээн, айан-тутан ааспыта. Биһиги сүҥкэннээх биир дойдулаахпыт, фольклорист, этнограф, дьылдьыт, сээркээн сэһэнньит, Мэҥэ Хаҥаластан биир бастакы кинигэ автора Афанасий Семенович Бэрээдин кырдьаҕас. Афанасий Семеновиһы биһиги учуонайдарбыт үс бастыҥ фольклористар ахсааннарыгар киллэрэллэрин билэбит. Ол курдук кини бу отуттан тахса сыл норуотун олоҕун-дьаһаҕын чинчийбитэ. Бэйэтин суолун-ииһин, дьонун, норуотун, сэргэтин туһугар хаалларан ааспыт ытык кырдьаҕаспыт буолар. Кинини бэрт кылгастык бүгүн биһиги аҕыс хайысханан сырдатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук бастакытынан фольклору чинчийээччи, фольклору хомуйааччы, фольклору толорооччу диэн. Иккиһинэн бэрээдьиннэр утумнаан олоҥхоһуттар диэн. Үсүһүнэн удьуордаан сээркээн сэһэнньиттэр диэн. Төрдүһүнэн бэрээдьиннэр аймахтар алгысчыттар, отоһуттар, эмчиттэр диэн Афанасий Семенович Порядин үйэни өтө көрөр дьылдьыт этэ диэн, элбэх үлэлээх этнограф диэн, олоҕу-дьаһаҕы чинчийээччи, кыраайы үөрэтээччи диэн, сэттиһинэн Афанасий Порядин ааптар уонна бу Мэҥэ Хаҥаластан бастакы кинигэни бэчээттэппит суруйааччыбыт буолар диэн. Дьон туһугар үлэлээбит улахан общественник диэн. Биһиги бүгүн сырдатар соруктаах бу олоробут. Бу Моорук литературный музейын төрүттээччи, салайааччы, Россия норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана, Саха Өрөспүүбүлүкэтин учууталлар учууталлара, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Апросимов Аполлон Михайловичтыын. Бастатан туран, бэрт кылгастык олоҕун-дьаһаҕын сырдатар эбит буоллахха, Охонооһой Сэмэнэс Бэрээдьин эппиппит курдук бу Моорук нэһилиэгэр 1870 сыллаахха Олунньу 24 күнүгэр төрөөбүтэ диэн. Кини Илэчиискэ Сэмэниискэ диэн аҕалаах этэ. Эһэтэ Булуука Силип диэн оччотооҕу сүрдээх сытыы-хотуу турбут-олорбут, кыра-хара дьону көмүскэспит киһи эбит. Бу эһэтэ Булуука оччоттон үөрэх сайдыы суолун тутуспут сүрдээх мындыр өйдөөх эһэбит. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр Павел Иванович Свинобоев диэн полициялынайтан көрдөһөн сиэнин бу Охонооһойу 10 саастааҕар бу Хочуораҥ алааһыгар аһыллыбыт оскуолаҕа үөрэттэрбит диэн. Уонна бу Охонооһой оҕо сылдьан үөрэх сайдыы суолугар турарыгар үрдэ улахан оруолу оонньообут эбит абаҕата Прокопий Филиппович диэн киһи. Кини кинигэ булан, туох баар барытын то үөрэххэ хайдыга тардыһыннарар өйү-санааны бу Хонооһойго биэрбит диэн ааҕабыт. Бу Хочуораҥҥа киһил ааҕарга, уруйарга бэрт кэбэҕэстик түргэнник үөрэҕи ылынар буолан уолбут аны 2 сыл Дьокуускайдаа миссионерскай школаҕа үөрэммит. Охонооһой Брэдин Уонна ол быыкаайык үөрэх дьиҥинэн билиҥҥинэн ол да буолла сүрдээҕин муҥутуурдук сайдыбыт үөрэхтээх киһи бэйэтин кэмигэр бу норуот интеллигенэ диэн аатырбыт киһи. Ол курдук кини суруксутунан үлэлээбит, чаччыына кинээһинэн үлэлээбит, кулубаҕа тиийэ үүммүт киһи. Дьэ уонна толкуйдаан көрдөххө бу Афанасий Семенович Порядин үйэтэ сүрдээх история сүҥкэн кэрдиис кэмнэрин кытта алтыспыт. Ол курдук революция кэмэ түбэһэр кини олоҕор, түбэһэр гражданскай сэрии, Аҕа дойду Улуу сэриитэ, холбоһуктааһын ити кэмнэр ыарахаттарын барытын кини аахсыбакка дьонум, норуотум туһа диэн олох этэргэ дылы илиитин араарбакка норуот духовнай баайын, норуот тылынан уус-уран айымньытын туох баар жанрыгар барытыгар ылсан үлэлээбит киһибит буолар. Итини этэн туран дьэ билигин Павел Михайловичка олоҥхоһут быһыытынан этэргэр, тыынаргар тылы биэрэбин. Бэлээдиттэр төрүттэрин устарын туһунан уонна биһиги тоҕо утумнааһын диэн түһүмэҕи анаабыппыт туһунан уонна кинилэр олохторун-дьаһахтарын, олорбут сирдэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Онно аан бастаан бу Суолаҕа кэлэн олохсуйбут киһи Степан Иванович Порядин диэн эбит. 16 үйэ бүтүүтүн диэки омугунан нуучча, Сибииртэн кэлбит дииллэр, оттон биһиэхэ биллэн турар Дьокуускайтан кэлбит буолуохтаах. Ол кэлэн дьэ олохсуйан иһэн Ньылбан диэн сэрии былдьаһаннар үҥсүү-хасыһыы буолбут. Ол туһунан ити Токарев диэн киһи «Общественный строй» диэн кинигэтигэр онно суруйар. Бу киһи ханнык даҕаны бу сири былдьаһар төрдө-ууһа суох диэн, ол аата кэлии киһитэ буолара онтон дакаастанар. Онтон киниттэн Булуука Илип диэн төрүүр. Ити эппиттэрин курдук Манчаары табаарыһа олоҥхоһут, кэпсээнньит, ырыаһыт, тойуксут уонна буоллаҕына биир улахан идэтэ үҥсүү-харсыы тыллаах-өстөөх киһи эбит. Ол киһи буоллаҕына дьаны Ньылбан Сайхан диэн сири ол аата ити кэлэн иһэн көрбүт сирбитин ону былдьаһан эмиэ үҥсүбүттэр. Ол үҥсүүтэ буоллаҕына бэрээнэннэр туруорсаллара диэн буолар эбит бу Сайханы биһиги биһиэхэ анаабыккытыгар километр 200 метр усталаах хоругуну хорбуппут ол буоллаҕына төлөбүрү төлөөбөккөҕүт биһи сирбитин былдьаан ылаары гынаҕыт диэн. Ол гынан баран ханнык ол оччотооҕу былаастар сабыдыалларынан ити үҥсүүлэригэр иккиэннэригэр кыайтарбыттар. Онтон үһүс олохторо бу Хочуоран диэн Манна буоллаҕына быһа холоотоххо Охолооһой Бэрээдин төрөөбүт сылларын диэкиттэн олохсуйбут буолуохтарын сөп. Ол аата кини аҕата уонна эһэтэ бу сиргэ олохсуйан олорбуттар. Бу сиргэ син бэккэ олорбуттар, ол гынан баран кэнники эмиэ атын сирдэри былдьаһалларыгар эмиэ үҥсүү-хансыы элбэхтик буолбут эбит. Ол гынан баран бу сирдэри кинилэр былдьаппатахтар. Онтон дьэ ол булуука икки уоллаах эбит, бэлиэн эппиттэрин курдук Прокопий Порядин диэн улахан үөрэхтээх киһи, сахалыы бастакы тылдьыт оҥорбут киһи уонна статистика уонна туох этнография боппуруостарынан улаханнык дьарыктаммыт киһи. Кини быраата Сэмэнискэ диэн эбит. Ол Сэмэнискэ буоллаҕына Көйгө уол эбит. Көйгөлөнүөн да сөптөөх киһи быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ, аата Илэтиискэ Сэмэниискэ диэн эбит, бэйэлэрин ааттыылларынан. Ону тоҕо инньэ диэбиттэр диэтэххэ, бастакытынан бэйэтин иннин көрүммэт киһибит, ол иһин буоллаҕата бу Сэмэниискэни биир баай Олохтоох баай хамнаһын аанньа төлөөбөтөҕүн иһин үҥсүһэн эмиэ Сэнээккэ тиийэ үҥсүбүттэр. Онтон аны бу Сэмэньискэни Болотуон Бэрээдьин диэн киһи таһыйтарбыт 15 оруосканан ол оруосканы сыыһа буруй суох диэн таһыйтардылар диэн аҕата эмиэ улаханнык үҥсэ сылдьыбыт эбит. Бу Булука Бэрээдьин уопсайа түөртэ биэстэ Сенаакка тиийэ, онтон бэтэрээ түөр үҥсүүлэрэ хансыылара оҕончаа тиийэ барар эбит. Онтон дьэ бу Сэбэниискэттэн биэс кыыс төрөөбүт уонна биир уол төрөөбүт. Ол уолбут дьэ бу биһи кэпсэтэр Апанасий Семенович Бэрээдьиммит буолар. Ол туһунан салгыы аҕыс түһүмэҕинэн кэпсэтиэхпит тирэтэн турабыт. Онтон кыргыттарын туһунан биһиги оччо-манна улаханнык тохтуур санаабыт суох этэ даҕаны да туохтара аймахтара көрдөһөллөр. Бу Хонооһой Бэрээдэни кытта бииргэ төрөөбүт бу Дарья диэн баар диэн, уонна бу Пекула диэн баар. Бу Дарьяттан Өлөчөй Стручковтар бараллар, Сёма Дьөгүөр, Сёма Уйбаан диэн колхуоска председатель үлэлээбит эмиэ сэрии сылларыгар дьону эргэни хоргуппатах үтүөлээх киһи. Онтон иккис кыыстара Пекула диэн эбит. Бу Пекулаттан буоллаҕына Тимофеевтэр диэн бараллар. Олортон эттэххэ Холоро оҕонньор диэн. Ол аата Тимофеев Данил Семенович диэн. Ол Семенович диэн эмиэ улаханнык биллибит-көстүбүт киһи. Туоҕа диэтэххэ, бу бастакытынан сэриигэ хорсуннук сэриилэспит. Ол иһин өссө түөрдүөн үс сыллаахха армияттан эргиллэн кэлэригэр хорсунун иһин мэдээллээх, боевой үтүө иһин мэдээллээх кэлбит хорсун буойун. Ону манна көрсүһүүгэ, оскуолаҕа көрсүһүүгэ, нэһилиэнньэ кытта көрсүһүүгэ холобура дьэ кини хорсун сырыытын туһунан кэпсээн бараннар арбаан киирэн бараллар эбит. Ону буолла оҕонньордоро этэр эбит: биһиги диэн дьиҥнээх дьоруойдар буолбатахпыт, дьиҥнээх дьоруойдар пуруоҥҥа охтубуттара, онно көмүллэ ыыталлар диир эбит буолан. Ол курдук сэмэй киһибит. Уонна буҕаалтар быһыытынан аатырбыт, элбэх оҕоломмут, онтон дьэ Тимофеевтэр диэн бараллар. Бу Тимофеевтэр кэннилэриттэн Татьяна диэн кыыс барар, ол буоллаҕына кэнники түһүмэхтэ кэпсэтиэҕэ, ол гынан баран оҕото Суоҕун быһыытынан ыччат тэрийбэтэх бастакы уола Федор Порядин диэн ол буоллаҕына улахан биллиилээх эмчит, ону эмиэ бэйэтин түмүөхтэригэр кэпсиэхпит, оҕото суох, кэргэнэ сылдьыбыт буолан баран оҕоломмотох. Онтон Михась Бирядин диэн кэлэр. Ол аата бу биһигини кытта тэрийсэ сылдьар дьоннор эһэлэрэ уонна буоллаҕына элбэх оҕолоох уонна биллилээх уһуннук үлэлээбит учуутал. Бу Михась Бэрээдин хас да оҕолордоох, ону биирдэстэрэ хаама улаханнара бу ким диэн Виктор Михайлович Порядин диэн биологическай наука кандидата, федерациянан дьарыктаммыт уонна буоллаҕына университет сыллар сирдэр үүнүүлэрэ үрдээһинин үөрэппит. Онтон кэлээччи бу ким диэн Любовь Михайловна диэн оройуоҥҥа биллилээх быраас кэргэнэ Егор Терентьевич диэн ол ол аата кинилэр Алексеевтэр диэн буолаллар. Онтон дьэ кэлэр уол биһиги эмиэ сырдатыахтаах киһибит бу табаҕа олохсуйбут Афанасий Михайлович туох Бэрээдин диэн кэлэр бу киһи дэгиттэр талааннаах улахан сайдыылаах биллиилээх киһи ол туһунан эмиэ түһүөхтэргэ кэпсиэхпит манна буоллаҕына биир киһини эмиэ эбэн биэрэбит ол эбэрбит диэн буоллаҕына ким Порядина Мария Даниловна диэн билигин ахтан ааспыт киһибит Ходор оҕонньор дьиҥинэн төрөппүт кыыһа, ол гынан баран Афанасий Семеновичка иитиллибит, ол иһин Порядина диэн араспаанньаны ылбыт. Бу буоллаҕына бэйэтэ бэтэринээр этэ, ол гынан баран кэнники медик идэтин баһылаан сүнньүнэн ол идэтин үлэлээбитэ. Ол кини Черемкин диэн фольклорунан бэккэ дьарыктана сылдьыбыт ити хомус хайдыытын бэйэтин кылаатын кэлэрбит Степан Николаевич Черемкин диэн кэргэнэ буолар. Оҕолоро суох, онон бу өттүнэн Прядиннэртэн билбэтэхтэр кыайан. Итигирдик кинилэр аймахтарын туһунан билиһиннэрдибит. Онтон түһүмэхтэргэ киириэхпит. Ол түһүмэхтэргэ бастакы түһүмэхпит Прядин фольклорист диэн. Афанасий Семенович фольклорист быһыытынан Бастакытынан саамай кырдьаҕастара, иккиһинэн саамай элбэх үлэлээхтэрэ. Попов диэн учуонай баар этэ, ол киһи ааҕан көрбүтүнэн кини хомуйууларын барытын хомуйан кинигэнэн таһаарар эбитэ буоллар, уон ордугуна биэс улахан кинигэ буолуохтаах диир. Аны сүрүнэн холобур Савин Боло ханнык фольклор ханнык эрэ жанрыгар үлэлээбит буоллахтарына, Так, биир киһи фольклор бары жанрыгар барытыгар үлэлээбит. Мин син ырыта көрө сатаатым, арай киһиэхэ чабырҕах суох эбит. Уонна бары жанрга барытыгар үлэлээх. Аны оттон Биллэр көстөр үлэлээх фольклористыҥа холобур бу цитаталыахпын баҕарабын. Энтузиастами собиратели были Боло, Алексеевским улусе, Савин Ботурусском улусе, Порядин Мегельском улусе диэбит Эргис диэн улахан фольклорист. Онтон иккис киһи Исраник исследователей следует отметить Порядина собиратель фольклорных материалов, который также сам исполнял олоҥхо диэн. Это культура и традиции современности кинигэттэн быһа тардыылар. Уонна бу биһи тэлгэтэн олорор кинигэлэрбит кини улахан фольклорист буоларын быһаараллар, кэпсииллэр. Тоҕо диэтэххэ энциклопедия иҥҥэ мээнэ киһи киирбэт. Оттон биһи Оҕонньорбут, Бэрээдьин оҕонньор ол бастакы энциклопедияҕа эмиэ баар, иккис энциклопедическай сылабаар диэҥҥэ эмиэ баар. Онно буоллаҕына краеведы Якутия диэн кинигэ эмиэ бастакынан киирэ сылдьар. Уонна бу кэнники оҥоһуллубут туохтар Букулеттар игиннэр бааллар, оттон ыстатыйалара уонна бэчээттэммит үһүйээннэрэ игиннэрэ хаһыаттарга, сурунаалларга эбиттибиттэрэ сүүһүнэн устуука. Ону биһи уруккааҥҥа дылы, токойуккааҥҥа дылы диэххэ дуу, 60 сэҥэн диэн ааттыыр этибит. Онтон буоллаҕына бу Үрүн Үөдүйээн диэн олоҥхото бэчээттэммитэ 13 сыллаахха. Онно ол олоҥхону бэчээккэ бэлэмнээн таһаарбыт Гоголева уонна Львова диэн учуонайдар сүүстэн тахха матырыйаала биһиги архыыппытыгар киирэ сытар диэбиттэр. Ол аата кини суруйбута көстөн иһэр, элбээн иһэр, тарханан иһэр, бэчээттэнэн иһэр. Дьэ билигин аны утумнаан олоҥхоһуттар диэн түһүмэххэ киириэххэ. Бары билэрбит курдук бу Охоноһой Сэмэнэс Бэрээдин төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтэ Моорук нэһилиэгэ олоҥхоһуттар, ырыаһыттар, сээркээн сэһэнньиттэр үөскээбит түөлбэлэрэ буолар. Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттарын төрүччүлэрэ диэн кинигэҕэ Бэрээдьиттэр аймахтан 11 олоҥхоһут киирэ сылдьар. Афанасий Семенович Бэрээдин онно сэттис киһинэн бэлиэтэнэр. Ордук улахан олоҥхоһуттарынан икки киһи ааттаныан наада бэрээдьиттэртэн. Ол курдук Маҥкы Дьөгүөр уонна Бадаҥ Маайа диэн. Биирэ аҕата, биирэ кыыһа буолла дии. Иккиэн уоннуу олоҥхону толорор олоҥхоһуттар эбит. Чэ толкуйдаан көрүн эрэ, аҥардас биир олоҥхо ааҕан таһаардахха 35 тыһыынча поэтическай строка буолар. Уон олоҥхону дьэ бу олоҥхоһут олоҥхолуурун билиҥҥи аныгы үйэ киһи үчүгэйдик толкуйдуон наада. Хайдахтаах курдук улахан айылҕалаах дьон эбиттэрий олоҥхоһуттар. Дьоннук айылҕалаах олоҥхоһуттар бу бэрээдьиттэр аймахтарга уутуйан үөскээбиттэрин биһиги билэбит. Онтон бу бэрээдьин бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн биир дойдулаахтарыттан, холобур Көтөр Көстөкүүн диэн киһиттэн, Оройко Мэхээлэ диэн киһиттэн, Тараҕай нэһилиэгиттэн Тоҥ Суоруҥтан, Кылыс Байбал. Бырнаһыаптан, Бырнаһыаптан, Удаҕан Татыйаастан олоҥхону аан бастаан истибитин туһунан кэпсэнэр уонна бэйэтэ кэнники орто олоҥхоһут быһыытынан үөскээн сайдан тахсыбыт диэн билэбит. Кини аны олоҥхону холобур бэйэтэ толорор диэн кэпсиэхпитин наада. Ол курдук 1997 сыллаахха Мөҥүрүөҥҥэ Уол Туйгун диэн олоҥхону туруорбут, өссө туруорааччы элбэх киһини тардан уонна бэйэтэ онно сүрүн оруолу толорбута диэн. Онтон 1927 сыллаахха Сабыйа баай диэн олоҥхону туруорбута иһиллэр. Истээх диэн сиргэ бу бэйэбит дойдубутугар. Ол барыта урукка-бичиккэ киирэн сылдьар, бэлиэтииллэр, үөрэхтээхтэр. Онон бу фольклору хомуйааччы буоларын таһынан толорооччу уонна өссө туруорааччы диэн этэн аһарыахпытын наада. Аны кэнники бэйэтэ олоҕун кэпсээнигэр, ахтыыларыгар бэлиэтээн аһарар эбит. Учууталларбынан уонна уһуйааччыларбынан ааттыыбын диэн Маҥкы Дьөгүөрү, толору аата Егор Васильевич Бэрээдин диэн, диэти маҥан ааттаммыта. Чээбийи аатырбыт Амма олоҥхоһутун Тимофей Васильевич Захаров диэн киһини, та уонна Көтөр Көстөкүүнү, Көстөкүүн Николаевич Зыковы биир дойдулааҕы. Ити курдук, уонуттан бары билэбит кини сурукка-бичиккэ килэрбит икки олоҥхотун Бэриэт Бэргэни уонна үс Айыы Куо балыстаах Үрүҥ Үөдүйээн диэн олоҥхолору. Өссө Тойон Долгустай бухатыыр баар. Дьэ үрдэ улахан олоҥхолору сурукка-бичиккэ киллэрэн турар. Ол туһунан да үөрэхтээхтэр этэллэр, ырыталлар. Кэнники саамай кэнники бу Светлана Дмитриевна Мухоплева, доцент, бу тылы, литератураны, историяны чинчийэр институт диибит, уруккунан билигин гуманитарный институт, аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын үөрэтэр институт учуонайа. Бу үрүҥ үөдүйээн олоҥхо туһунан ырытыылаах улахан. Уонна бу Светлана Дмитриевна бу как информант уонна как собиратель фольклорных материалов үрдэ улахан сыанабылы биэрэр уонна кини хайдах ньымалаан кытта үөрэтэн көрөр. Бу биһи Охоноһой Хэмэнэбиспитин фольклорист быһыытынан үрдээх грамотнайдык, үөрэхтээхтик, холобур кини хомуйбут материалы үрдөөчү ньымалары туттан. Онно бу Охоноһой Семенович оттон туох диэн үөрэтээччилэринэн биллэн турар алтыспыт дьоно элбэхтэр. Холо Платон Алексеевич Ойуунскай курдук сүдү киһи уонна ити историк Токарев буолбат да сөп Сэһэн Болло Савин Андрей Афанасьевич Савин ити курдук фольклористары кытта үрдэ үчүгэйдик үлэлээбит Күндэни кытта эмиэ үлэлээн турар. Дьэ онон билигин салгыы Аполлон Михайлович дьэ олоҥхоһут аймахтар диэн тиэмэҕэ төрүччүтүгэр олоҕуран кэпсээрэ. Бэгэдьиттэр түөрт бөлөххө хайдаллар. Холобур бастакыта убайдара Ньукулааска диэн, иккис буоллаҕына Ачалык Дьөгүөр диэн, үһүс Дьылыгыр Уйбаан диэн, оттон бэстилиэнэйдэрэ Булуука Силип диэн. Ол түөрт бөлөхтөн төрдүөннэриттэн биирдии иккилии олоҥхоһут киһи таххыбыт. Ол түмүгэр буоллаҕына Уопсайынан 11 олоҥхоһут таххыбыт. Аҕыйах киһиттэн эбэтэр аҕыйах аймахтартан 11 олоҥхоһут таххара бу туох сэдэх түбэлтэ. Холобура мин Горнайга ити норуодунай суруйааччы Саба Тарааһап аймахтара эмиэ уонча олоҥхоһут таххыбытын билэбин. Уонна сирдэргэ бу курдук элбэх олоҥхоһут биирдэ аймахтан таххыбытын чуолкай билбэппин. Онуоха эбии бу Парасковья Титовна соторутааҕыта эмиэ сибидиэнньэ биэрэн турар. Чурапчыга Акулина Иннокентьевна Полядина диэн олоҥхону толорор эмээххин билигин да баар үһү, толоро сылдьар үһү. Аны кыыһа буоллаҕына Бастын этээччи диэн Саха Республикатын Дархан Саха Республикатын Дархан этээччитэ диэн аатыра сылдьар Утум салҕанар. Эмиэ утума салҕааччы баар эбит. Таатталар. Ол аата биһиги бу урукку хомуйбут матырыйаалларбытыгар күн аайы, сыл аайы дэлийэххэ сөп. Эбии дьоннор таххан иһэллэрэ эмиэ сэдэх түбэлтэ. Ону холобура бу Ньукулааска диэнтэн буоллаҕына ол аатырар Маҥка Дьөгүөрбүт таххар. Аны бу Маҥка Дьөгүөр буоллаҕына үс уоллаах эбит. Тансыыр Баһылай диэн, Быгыйык Баһылай Ээ Дьөгүөр диэн, Мамай Баһылай диэн, Бадам Маайа диэн. Бу түөрт оҕолооҕуттан төрдүөннэрэ эмиэ аҕаларыттан үөрэнэннэр олоҥхоһут буолбуттар. Олоҥхоһуттаргыттан улахан олоҥхоһут диэн уонча олоҥхону толорооччулар этэллэр, биэс-алта олоҥхону толорооччулар отто олоҥхоһу киллэрэллэр. Онтон биир-икки олоҥхону баҕар үһү даҕаны толорор киһини кыра олоҥхоһукка киллэрэллэр. Ону буоллаҕына биһи Афанасий Семеновичпыт билигин кэпсээбиттэрин курдук үс олоҥхолоох. Ол олоҥхото олоҥхолоруттан саамай сөбүлээн туттар олоҥхото, толорор олоҥхото Бэйэт Бэргэн эбит. Уонна эмиэ сэрии иннигэр, сэрии кэннигэр ити сылларга оһоруллубут Үчүгэй үөдүйээн диэни 13 сыллаахха кинигэ буолан таххыбыта. Онтон аны Долгустай тойон бухатыыр диэн олоҥхону бу биһи дойдубут биир дойдулаахпыт. Саха тылыгар студентны сылдьыбыт билигин Төхтүргэ учууталлыы сылдьар Зыков Афанасий Николаевич диэн дипломнай үлэтигэр онно булан таһаарбыта. Онон киһибит үс олоҥхолоох буолан таҕыста. Онон баҕар өссө даҕаны атын олоҥхолор көстөн иһиэхтэрэ диэн эрэнэ саныыбыт. Онтон бу бэрээдьи буоллаҕына олоҥхоһуттарга уопсунан килэрбэт дьоннор бааллар этилэр. Онно биһи утарабыт. Утарарбытыгар буолла хаамай дьэ бу сүрүн кууһурбут бу олоҥхоһуттар бөлөхтөрө сэрии кэнниттэн диэн биэскэ дуу, алтаҕа дуу хаатыскаҕа түспүттэр. Бу хаатыскаҕа сэттэ киһи олорор. Онтон холобур Ноорой, Едерехинскэй, Сараборин Кумаров, Уонна Екатерина Иванова диэн түөрт киһи Суруйааччылар союзтарын чилиэнэ. Онтон үс киһи дьэ бу отто олоҥхоһуттарга дуу, кыра олоҥхоһуттарга киирэр олоҥхоһуттар Герасимов диэн уонна буоллаҕына биир ким диэн Дабыгыдап диэн икки олоҥхоһут уонна үөһэ буоллаҕына биһиги Афанасий Семеновичпыт турар. Бу хаартыската биһиги Эргис диэн улахан хаамай улахан фольклориспыт дьиннээх учуонай фольклору улаханнык үөрэппит киһи ол олбуомуттан ыллыбыт. Мантан көрдөххө бу биһиги киһибитин бу олоҥхоһуттар бөлөхтөрө бэйэлэриттэн туора туппаттар эбит диэммит. Онон бу Бэрээдьэн олоҥхоһуттар истэригэр киирэрэ чахчы диэн түмүктүүбүт. Дьаны бэрээдьиттэр удьуордаан сээркээн сэһэнньиттэр диэн түһүмэхпитигэр киириэххэ. Бу Афанасий Семенович Порядин фольклор бары жанрыгар үлэлээбититтэн ордук тахсыылаахтык үһүйээннэргэ үлэлээбит диэн бэлиэтэниэн наада. Ол курдук, дьэ холобура, холобурдаан эттэххэ, Манчаары норуот номоҕор диэн 42 сыллаахха тахсыбыт кинигэҕэ кини аҥардас 20 информатортан бу Манчаары туһунан номохтору хомуйтаран килэртэрбит улахан үтүөлээх өҥөлөөх киһибит буолар диибин мин холобура бэчээттэниитигэр кэллэххэ кини үһүйээннэрэ оттон 29 сыллаахтан кыралаан оттон академическай да таһаарыыларга киирбиттэрэ оттон 29 сыллаахха Чолбон сурунаалга Додор кулуба диэн үһүйээнэ бэчээттэммитэ уонна Маҥнайгы бурдук диэн үһүйээнэ. Былыргы кэпсээннэр үһүйээнэ бэчээттэммитэ. Да уонна бу оскуола үөрэтэр хрестоматийнай кинигэлэргэ киирэн тураллар халыҥ хаар сута диэн биэс оскуола үөрэнэр эрдэхпитинэн баар буолар этэ. Уонна бары бу саха хаҥалаах бары билэр Майаҕатта Бэт Хара Афанасий Семенович Порядин варианынан хрестоматия киирэн турар. Уопсайынан ити мааҕын эппитэ Аполлон Михайлович алтуонча үһүйээниттэн сүүрбэччэтэ бэчээккэ тахсыбыта диэн хойукка дылы этэллэр этэ, билигин балаһыллата элбээн иһэр. Өссө этэргэ дылы хаахтан хостонор курдук кини үлэтэ-хамнаһа тахса турар. Дьэ билигин Аполлон Михайлович кэпсиэҕэ. Бэрээдьиттэртэн сээркээн сэһэнньит Ахсаана киһи кыайан чуолкайдаабат. Тоҕо да диэтэххэ маҕан кэпсээбит 11 олоҥхоһуттарбыт уонна кэнники эппит оһуохайдьыппыт, олоҥхоһуппут дьахтар эбилиннэхтэринэ итиннэ бэйэтэ 13 киһи буолар. Оттон киһи билэринэн олоҥхоһуттар бары сэһэнньиттэр. Ону таһынан дьэ Бу туох бэрээдьин үһүйээннэри хомуйарыгар холобур аҥардас Манчаары норуот номоҕор диэн сүүрбэччэ информаторы хаппыт Эргис испииһэгэ диэн баар. Эмиэ онтон тахха киһи киирэ сылдьар. Болос испииһэгэ диэн баар. Онно эмиэ уонтан тахха киһи киирэ сылдьар. Аны бэйэтин испииһэгэ биир баар. Онно эмиэ уонтан тахха киһи киирэ сылдьар. Уонна холобур Тезиков дипломнай үлэтигэр отуттан тахха киһини испииһэктээбит ити сүүһүнэн киһи буолла. Ону сорохторо баар хос-хос киирдиннэр, ол гынан баран кини информатордара барылара холобур ааҕар буллахха алта уонча биэһинчи киһи буолуон сөп. Ол дьоннор бары сээркээн сэһэнньиттэр. Ол истэригэр сүүрбэччэлэри кыайбат бэрээдиттэр киирэллэр. Ол үһүйээннэри, кэпсээннэри, остуоруйалара быкки кинигэ киирэ сыталлар. Эргис таһааттарбыт исторические предания и рассказы диэн алта сыллаахха таххыбыта, Якутские сказки диэн 64 сыллаахха таххыбыта, икки иккилии туомнаахтар. Онно бэрээдэк кэннэ уончалыы, уонтан таххалыы айымньылара бэчээттэнэ сыталлар. Уонна Уонтан тахха эмиэ сүүрбэччэҕэ тиийэ сюжеттэр диэн бэриллэллэр. Ол сюжеттэр диэннэри холуура Бэйбэрикээн эмээххин диэн остуоруйа наһаа тарҕаммыт остуоруйа. Ол остуоруйаны буоллаҕына атыттар эмиэ кэпсииллэр. Онтон буоллаҕына бу бэрээдьиҥҥэр эмиэ суруйан суруйан кэлэрбит остуоруйата баар эбит. Онтон анараа Бэрээдьиттэн элбэҕи ылбыттарын быһыытынан анараа дьону хаба сатыыллар, ол иһин анараа дьоннор ааттарынан кииригэ киирэ сылдьар. Ол гынан баран, холобур испиэктиир буоллахха, Бэрээдьин эмиэ Бэрэкээн эмээхсин остуоруйаны суруйбута диибит. Ол аата сүлүөттэргэ арыый даҕаны тыыппалаах буолан баран, бу кинигэҕэ кыайан хабыллыбатахтар олор киирэллэр. Оннук сүлүөттэр эмиэ ол Татьяна Афанасьевна киэнэ эмиэ бааллар уонна Бадан Маайа диэнтэн эмиэ бааллар. Ити биирэ. Иккиһинэн бу чугас эргиннээҕилэрэ да буоллар улахан кэрэхсэбиллээх кэпсээнньит ыһыахтарга урууларга аймахтара күлэйдии сылдьан куруутун кэпсиир эбит, ол кэпсээнин наһаа биһирииллэр эбит. Ол туһунан бу народнай артыыспыт, аатырбыт религионист Федор Колесов хаар-маан баттахтаах сөн куоластаах оҕонньор кэпсээнин бары төбөрүөннээн олорон чуумпуран истэрбит диэн. Оччолорго кини уончалаах уол буолуон сөп. Ол гынан баран эмиэ чуумпунан олорон истэр эбит. Онтон дьэ бу маһа кэпсээппит курдук Прокопий Филиппович Порядин бастакы тылдьыты оҥорбут киһи диэн ити саха аатыттан бастакы тылдьыт, улахан тылдьыт Пекарскай улаханнык туһаммыт уонна махтаммыт ол туһунан манна цитата сурулла сылдьар. Аны интэриэстээх чинчийээччи диэн холобура туохха Петербурга бара сылдьан этнографическай уонна антропологтар туохтара конференция кыттыбыт уонна өссө кэнгириэскэ сылдьыбыт 876 сыллаахха ити биир сири быһыылаах тоҕо диэтэххэ 76-ҕа барбыт уонна 77-ҕэ кыстаан баран сайыныгар кэлбит. Аны бу киһибит өссө бу Хочуорун оскуолатын аһыллыытыгар онно кыттыгастаах. Ону бу уолун Апанасий Сэмэнэбэ этэр, улахан сэргэх үчүгэй оҕо, үөрэҕи ыһа онон сиэҥҥин хайаан да үөрэттэр диэн. Сэтигирдик онтон аны бу туохха бөлөххө биһи учууталлары киллэрэбит. Тоҕо диэххэ учууталлар атын бөлөххө кыайан сыстыбаттар. Учууталлар диэн кэпсээн-ипсээн быһааран тылларынан аһаан сылдьар дьоннор. Онон бу бөлөххө киирэллэр. Ону биһи испэктээн көрбүппүт сүүрбэччэни кыайар кыайбат бэрээдэн аймахтара киириэхтэрин сөп эбит. Ону биһи маннакы кыра испиэктээхпит, ону сырдатыахпын сөп. Ону бэрээдэннэр учуутал быһыытынан идэлэрин олохтообут киһи Бэрээдэн Николай Прокопьевич диэн билигин аҕай кэпсээбит Прокопий Филипповичпыт уола. Кини документ быһыытынан ыллахха 1992 сыллаахтан учууталлаабыт уонна сүнньүнэн куораттарга үлэлээбит Дьокуускайга, Бүлүү куоратыгар уонна Покровскайга, билигин куорат онно атын сирдэргэ. Бу киһиэхэ өлүүтүн чааһынан репрессиянан 38 сыллаахха өлбүт диэн эмиэ баар. Уонна буоллаҕына баатаралар бэйэлэрин устудьуон кэпсээннэригэр сэрии кэнниттэн ыла төрдүөн алтаҕа холобуру биһиэхэ учууталлыы сылдьыбыта диэн эмиэ баар. Ол кэннигэ чуолкайданыан наада. Онтон улаханнык биллибит үйэ учууталлара Бэрээдин Петр Егорович диэн ааһан кэпсэппит киһибит ол киһи буоллаҕына репетитор учуутал эбит. Ол аата дьиэлэригэр кэлэн үөрэтэр, биллэн турар хамнастаах эбитэ буолуо. Онтон үһүс буоллаҕына Михаил Афанасьевич Бэрээдин бу кини 28 сыллаахтан саҕалаабыт үлэтин улахан дьону үөрэппит, онтон баатара учууталлаабыт, онтон бүтэйдээҕинэн, табаҕынан үлэлээн үлэтин түмүктээбитэ. Бу киһи буоллаҕына тугунан холобура Аксинья Дмитриевна Габышева диэн улахан ахтын оҥорон турар. Улахан эрудит, улахан билиилээх-көрүүлээх киһи, учуутал уонна наһаа үтүө санаалаах киһи диэн ахтар. Онтон сылгы бардахха Сквербекеттэр диэн кэлэллэр. Мааны эппитим курдук Сквербекет Михаил диэни киһи кыыһын төрүттэрэ ылбыт. Онтон кэнники Парасковья Егоровна диэни Мэхээс Бэрээдин кэргэн ылбыт. Олор аҕалара бу дьону кытта бииргэ төрөөбүт. Хас даҕаны учуутал баар. Олортон үс киһи Скрыбыкина Екатерина Николаевна диэн сэрии кэмиттэн үлэлээбит Скрыбыкин Егор Николаевич диэн эмиэ сэрии кэнниттэн тута үлэлээбит киһи уонна Скрыбыкина Евдокия Николаевна диэн биһи саастыыта киһи дьахтар үөн уонна Лебедева Кристина Николаевна диэн кинилэр бииргэ төрөөбүт балтылара РСФСР идэлээх учуутала. Ол аата биир дьиэттэн түөрт киһи үтүөлээх учууталлар таххыбыттар. Онтон атын сирдэргэ үлэлии сылдьар Уус холобур Уус Майаҕа Порядина Галина Тепеевна учуутала баар эбит. Тепеева Раиса Викторовна диэн биһи суолалар ыччаппыт үлэ туйгуна, үөрэхтээһин туйгуна. Колесов Илья Семенович диэн история учуутал, хас да кинигэлээх урут учууталлыы сылдьыбыт, кэнники науканан дьарыктанар диэххэ сөп. Ити эмиэ биллиилээх учуутал Колесова Лилия Федоровна диэн нуучча тыл учуутала Төхтүргэ билигин даҕаны музей сэбиэдиссэйэ үлэлии сылдьар. Эмиэ бу ааспыт сыллаахха култуура үтүөлээх үлэһитин аатын ылла. Уонна Колесов Федор Федорович диэн ити маған кэпсээбит киһибит эмиэ ол хамсанан көрдөрөрүн быыһыгар тылынан эмиэ балачча тыыппалаах хас даҕаны кэпсээннээх, кэпсээн кинигэлэрдээх биллиилээх ааптар. Сөп аны дьэ бэрээдьиттэр аймаҕынан алгысчыттар, отоһуттар, эмчиттэр диэн кэпсэтиини аҕалыыбыт. Бу бэрээдьиттэр дьиҥэ төрүттэрэ нууччалар эбит. Нуучча буоланнар нуучча итэҕэллээхтэр диэн буолар. Онтон Маккыттан саҕалаан дьэ айыы үөрэҕин ылыммыттар. Айыы үөрэҕин арчыһыттара, отоһуттара буолбуттар. Эһэлэрэ Булуука отоһуттуура эбитэ үһү. Уонна Прокопий Филиппович Порядин итинники ахтылынна. Кини сахалартан бастакынан пиэлсэр идэтин ылбыт киһи. Кини буоллаҕына норуот үгэс буолбут ньымаларын эмтииргэ туһанарын туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Холобур холобурдаан, соҕуруу кини Казань куоракка үөрэнэ сылдьан ийэтэ сурук суруйар эбит. Ийэтэ оччолорго ыраах куртаҕы ыалдьар быһыылаах. Онно дьэ бурдук сэлиэһинэй бурдук туораҕын хоччоххойдуу ыстаан бу куртаҕы куртах ыарыытыттан эмтэниэххин сөп диэн сурук суруйбутунан дьэ онон бу ийэтэ куттаҕы ыалдьыбат буолбута диэн Мэхээс Бэрээдьин ахтыытыттан ааҕабыт. Аны туран балта Хобороос иккис Мөҥүрүөҥҥэ ыһыахтары ыһар идэлээх идэтийэн ыһар ыһар эбит, кымыс оҥорор, тэрийэр уонна алгыстыыр эбит. Уонна биһиэхэ номоххо киирбит Кыайыы ыһыаҕа диэн буолан ааспыт төрдөн биэс сыллаах ыһыаҕы кэпсииллэр. Бу ыһыах туох баар былыргылыы сиэрин-туомун барытын салайан, тэрийэн бу Охонооһой Бирээдьин ыыппыта диэн. Уонна биир төрдөн түөрт, төрдөн биэс сылларга Тоҥсуоруннуун Тоҥсуоруну алгыстаппыт, бэйэтэ буоллаҕына бу төрдөн түөрдүгэр дуу, төрдөн бэйигэр дуу эмиэ алгыһы улаханнык толорон турар диэн кырдьаҕастар кэпсииллэр эбит. Билигин дьэ бу кини эм, бу эм-том, дьэ отоһуттааһын, иҥин туһунан туох үлэлээҕий диир буоллахха, архыыпка буоспа диэн үлэтэ сытар. Буоспа диэн ааттаах. Уонна сахалар былыргы эмтэниилэрэ диэн үлэтэ сытар. Уонна бу Моорук литературнай музейыгар эмтээх оттор испииһэктэрэ баарын билэбит. Онон эмиэ сүрдээх бэйэтэ төһө да бириэмэтэ суоҕун иһин барытын барытыттан бары холобур идэтийэн дириҥник өтөн киирэн дьарыгырар эбит. Ол, ол туһунан Аполлон Михайлович эмиэ кэпсиэҕэ. Эбэрээдьиттэр, эмчиттэр, алгысчыттар Отоһуттар диэҥҥэ мин эмчиттэр диэҥҥэ тохтуом. Бу эмчиттэр диэн испииһэк оҥоро сылдьабын. Ол сылдьарбытыгар сүүрбэттэн тахса киһи эмчит ханнык эрэ идэтигэр үлэлээбит, сылдьыспыт, кыттыспыт уонна билигин ити аймахтара этэллэринэн салҕааччылар, үөрэтэ сылдьааччылар Аҕа үлэлээн эрээччилэр бааллар эбит. Ол эптэххэ арааһа отуччаҕа чугаһыах силсилээх. Ол биһи аҕыйах киһиэхэ тохтуохпут. Онно аан бастакы эмчит ити Прокопий Филиппович Порядин буолар. Ону ити 1875 сыллаахха ол Казаньга биэлсэр үөрэҕин бүтэрбит диэн, ол аата сахаттан бастакы, саха аатыттан барытыттан бастакы дипломированнай эмчит. Итиннэр өссө эбэн эттэххэ, оҕуруном даҕаны, учуутал даҕаны Отту үөрэҕи бүтэрбит дипломнаах киһи суох эбит. Онон уопсайынан отту үөрэххэ олох бастакы сылдьар диэн этиэхпитин сөп. Онтон иккис Саха АССР үтүөлээх бырааһын аатын ылбыт Раиса Николаевна Порядина диэн бу хаатысканы ууран турабыт, онно көрдөххө үһүс эрээккэ уҥаттан иккис киһи. Так бу сүөдэ уон 1912 сыллаахха төрөөбүт. Оттон хаатыска буоллаҕына 1928 сыллаах хаатыска. Оччо баара 16 саастаах кыыс бу Саха сирин Спортсмен бастыҥ нарын бөлөҕөр онно киирэ сылдьар. Онон спорду кытта кыттыспыт сибээстэспиттибит. Ону таһынан дьэ ол ол идэтин ол дьарыгын салҕаан аны үрдүк үөрэхтээх быраас буолбут уонна сэрии кэнниттэн куоракка спецбалыыклиника начальнигынан Бүлүүгэ Ньурбаҕа управление начальнигынан үлэлээбит уонна ол үлэтин түмүгэр Саха сир үтүөлээх бырааһын аатын ылбыт бирээдьиттиттэн бастакы бэрэстэбиитэл. Онтон үһүс киинэн мин кэпсиэм этэ Прядин Петр Афанасьевич Петр Афанасьевич диэни бу киһибит дьиҥинэн баара-суоҕа биэстэр үрэхтээх 31 сыллаахха бүтэрбит уонна Чурапчынан, Мэҥэнэн Мэҥэҕэ бастакы үөрэхтээһин салаатын сэбиэдиссэйэбит, Абалаахха үлэлиһийдибит. Оттон дьэ куоракка олохсуйбут куоракка буоллаҕына бастаан Мархаҕа үлэлээбит аҕыйах сыл, онтон 37 сылтан пенсия таххыар дылы Ол аата 74-кэ дылы отуттан тахха сыл утуларга биэссэдэ үлэлээбит. Ол үлэтин буоллаҕына наһаа кыһаллан уонна эппиэтинэстээхтик сыһыаннан үлэлиир эбит. Ону тугуттан көрөбүт диэтэххэ бу Бэрээдин биэссэдискэй пууна Якутскайдааҕы медицинскэй училище практиканы барар баазата эбит. Аны иккиһинэн, холобура кини биэссэр үрэхтээх буоллаҕына, практикатыгар көрдөрбүтүнэн уонна дьиҥнээх түмүктээх үлэлээҕинэн киниэхэ быһаччы быраас сыбаайатын биэрбиттэр. Онтон салгыы үлэлээн икки Бочуотунай уордьанынан уонна үлэҕэ туйгунан иһин мэдээлинэн, үлэ килбиэнин иһин мэдээлинэн, сырыс бириэсирэтин туйгуна диэн знагынан бэлиэтэммит. Аны дьон норуот сэргэ билиммитэ диэн тугуттан көрөбүт диэтэххэ, бу биһи бутугар балыыһабытыгар отут сыл үлэлиирин устатыгар кини сүүһүнэн дьонну өлөр өлүүттэн быыһаабыта диэн улаханнык махтаналлар эбит. Уонна сэрии сылларыгар ордук бу соҕотох Сүөдэр Бэрээдин сэрии сылларыгар биэс көлөтүн толорбута диэн суруйаллар. Тоҕо оннук диэтэххэ холобура сиэстэрэтэ үлэлиирэ буолуо, баҕар бэйэтэ остуорастыыра буолуо, баҕар харабыл курдук эмиэ көрдөрөр буолуо. Оччоҕуна биэс киилэтигэр үлэлээбитэ чуолкай эбит. Аны общественнай үлэҕэ наһаа активнайдык кыттар эбит. Ону ол туһунан дьэ ол Бэрээдьэҥҥэ үөрэммит, практиканы барбыт Прокопьева Тамара диэн лучом света наслега и поселка является Порядин Петр Афанасьевич со супругой своей Евдокией Ефимовной диэн кинигэҕэ суруйан турар. Онтон дьэ салгыы бардахпытына эмиэ биир улаханнык биллибит бөдьөлөккө Турахоманы уонна Сэллиги туруохсуһууга көрдөрүүлээҕинэ көрдөрбүт Христос туйгуна бииргэ төрөөбүттэрэ Афанасий Афанасьевич Порядин буолар. Онтон салгыы элбэх дьоннор кэлэллэр. Онтон биһиги бу Оконоҕой Бэрээдиҥҥэ быһаччы сиэнэ буоларынан сиэстэрэ үлэлээбит уонна үлэ туйгунун аатын ылбыт Надежда Михайловна Порядинаны бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ол кини сыралаах үлэтинэн түмүгүнэн ол доруобуйа харыстабыл туйгуна буолбутун таһынан улуус мэдиссиинэтин историятын суруйууга бастакы холонууну оҥорбут, элбэх матырыйаалы хомуйбут чинчийээччи медик буолар. Бүгүҥҥү түһүмэхпит ааттанар элбэх үлэлээх этнограф диэн. Охонооһой Бэрээдин саха норуотун олоҕун-дьаһаҕын чинчийээччилэртэн биирдэстэрэ. Кини «Саха олоҕо» диэн ааттаах улахан сүдү үлэтигэр 2068 лиистээх поэматыгар бу сахалар төрүппүт соҕуруу хайдах олорбуттарын туһунан кэпсиир. Онно дьэ Сайына суох дойдуга биһи төрүттэрбит араас атын соҕурууҥҥу омуктары кытта ылсан-бэссэн олорбуттарын туһунан, бөрбүлүүтү көлөлөнөн олорбуттарын туһунан кэпсэнэр уонна бэт үчүгэйдик олорон баран кэнники ахсаан өттүнэн элбээннэр, онно баар омуктар атааннаһар буолбуттар уонна 15-ис үйэҕэ дьэ бу манна кэлбиттэрин туһунан бу поэматыгар кэпсиир, сабаҕалааһыннары оҥорор. Итинтэн да көстөрүнэн кини бу норуотун олоҕун-дьаһаҕын историятын сүрдээх интэриэһиргиир эбит диэн түмүгү оҥоруохха сөп. 1945 сыллаахха аны төрүччүнү ырытар көлүөнэлэри сылынан аттаран бу саха кэлиитин чахчы 15 үйэнэн быһаарар. Аны кини үлэлэриттэн оттон сүрүн суолталаах үлэлэриттэн Манчаары туһунан үлэлэригэр болҕомтобутун туһаайабыт. Манчаары аатын үйэтитиигэ үс суол улахан үлэлээх. Ол курдук кини өтөҕүн былаанын оҥорбута, Манчаары өтөҕүн былаанын. Иккиһинэн билигин аатырар суолурар бэһин күрүөлэппитэ уонна сүһүнэн бастакы пааматынньыгы оҥорторбута диэн билэбит. Уонна Мачаарга сыһыаннаах сирдэри чуолкайдаан турар. Аны бу Саха сирин историятыгар эмиэ суолталаах гражданская война Мегинском улусе диэн 21-22 годах диэн нууччалыы тылынан эмиэ үлэлээх. Салгыы баран истэххэ, ыһыаҕы олус үчүгэйдик билэрин туһунан эмиэ кэпсээн турабыт. Манна эбии дьэ этнограф быһыытынан элбэх үлэтэ научнай киин архыыбыгар уурулла сыталлар күн бүгүҥҥэ диэри. Онно холобур биһиги Мэҥэ улууһун төрдө-ууһа, Моорук нэһилиэгин историятыгар матырыйааллар диэн үлэлээҕин булбатыбыт, булбакка сылдьабыт, кимиэхэ бааллара биллибэт. Научнай киин архыыбыгар ол тиийбэтэх икки үлэ баар. Уонна оттон бары билэбит, кини краеведческай музейга үрдэ элбэх экспонаттары хомуйан туттаран дьарыгыра сылдьыбыт диэн. Дьэти курдук Охоноһой Бэрээдин элбэх үлэлээх этнограф. Дьаны этнограф быһыытынан Аполлон Михайлович тугу кэпсиигиний? Афанасий Семенович Порядин этнограф быһыытынан үрдээх элбэх үлэни үлэлээбитин сырдаттылар. Ол быһыытынан кини бу Краеведы Якутии диэн кинигэҕэ бастакы туомугар киирэн турар уонна онно сиһилии суруллар. Иккис үлэтэ буоллаҕына Народная мудрость здание представления диэҥҥэ Сүлүнэн дьылдьыт быһыытынан кэпсэтэр буолан баран, этнография диэҥҥэ учуонайдар олоххо практическай сыһыаннаах өттүн барыта киллэрэллэр. Ол быһыытынан бу кинигэ эмиэ ити кини үлэтигэр сыһыаннаах. Үһүс кинигэ буолла бу соторутааҕыта таххыбыт ити 921 сыллаахха таххыбыт төрүт үгэспитин утумнаан диэн Онно Порядин итэҕэлгэ сыһыаннаах үс үһүйээнин, мииптэри уонна икки хоһоонун айымньыларын булан килэттэрдим. Онтон биһиги түбүк оҥоруохтаахпыт Порядин айымньылара билигин даҕаны көстө тураллар. Урут биһиги Порядин 60-ча, 70-ча айымньыта плеялга киирэ сытар дириэп буоллахпына, Бу 13 сыллаахха таххыбыт Өрүдүөдүйэ кинигэҕэ Гоголева Мария Трофимовна диэн учуонай сүүстэн тахха үлэни биһиги аркыыппытыгар харалла сытар диир. Этнограф быһыытынан утумнааччыларгар киирдэхпитинэ Бу үһүйээннэри, остуоруйалары хоруйбут бары дьоннор онноор олоҥхоһуттары кытта ити былыргы саха олоҕун-дьаһаҕын хайта дьаһан олорбуттарын суруйалларын быһыытынан бары киириэхтэрин сөп. Ол гынан баран биһи чуолаан уолун Михаил Афанасьевич Порядин туһунан кыратык сырдатыахпыт. Бу Иннибитигэр ууран олорор хаартыскабытыгар Михаил Афанасьевич 1970 сыллар диэки бэйэтин сайылыгар анаан-минээн этнографическай муһуй уһаайба курдук оҥорон дьон биһирэбилин ылбыта. Айылҕа дьайыытынан ол билигин сайылык улаханнык самнан, бохтон, буобуран турар. Ону буоллаҕына атын тутуулар киэргэтэллэр. Онтон бу Варягин Михаил Афанасьевич бэйэтэ кэминэ оҥорбут күмүгэр саха олоҕор туттуллар дьэ ол холобур балаҕаныттан саҕалаан сэргэтигэр туох тирии ыстыыр омуһаҕар тиийэ туох баар барыта Суруллар эбит уонна буоллаҕына бу кини ыалдьыттары приемнарыгар манна бэсиэдкэлэрин оттообут. Ол бэсиэдкэтин ортотугар дьити сүрдээх элбэх сиэдэрэй сибэккилэр оннугар олороро көстөр. Онон бу этнограф быһыытынан хаамай утумнаабыт аҕатын утумнаабыт Михаил Афанасьевич Порядин буолар. Бу түһүмэхпитигэр биһиги бу Порядин Николай Прокопьевич уонна Порядин Виктор Николаевич диэн Афанасий Семенович иннигэр-кэннигэр үлэлээбит. Ол гынан баран атын салааларга сатаан киирбэт икки киһини эбии киллэрэбит. Онно Николай Прокопьевич Порядин диэн киһи сахалартан маҥнайгы туох учууталлартан биирдэстэрэ Бэрээдиннэргэ учууталлар династияларын саҕалаабыт киһи. Уонна бу киһи аан эппиппит курдук бу уран тыл ууһа нуучча тылын миэрэтин пропагандиһа диэн сурулла сылдьар. Ону буоллаҕына тугунан көрдөрөҕүт диэтэххэ, кини Бүлүүгэ учууталлыы сылдьан Кулаковскайы кытта бииргэ үлэлээбит уонна Кулаковскай таабырыннарын, өһүн хоһооннорун тылбаастааһыҥҥа көмөлөспүт киһи буолар. Ол аата Кулаковскай бэйэтиттэн тылбаасчыт быһыытынан ордорон туһаммыт киһитэ диэхпин баҕарабын. Онтон нуучча миэрэтин пропагандалааһыҥҥа үрдэх элбэх үлэни оҥорбут киһи. Ону буоллаҕына кинилэр ааттара даҕаны ону дакаастыыр барыта нууччалыы ааттар. Холобур Бииктэр үөһэ Бииктэр, аны Лиэп диэннэр бааллар хаста киһи, хаста Сүөдэр баар. Ол барыта гректии, латыыныы тылбан тылбаастаатахха бары нуучча миэрэтиттэн ылыллыбыттара чуолкай. Аны бу киһибит өссө биир улахан суруксута уус-уран тыл маастара буолара областной правительствоҕа сэкирэтээринэн үлэлээһидьибит. Атыннык эттэххэ билиҥҥинэн Верховнай Совет Президиумун сэкирэтээрин дуоһунугар сылдьыбыт курдук толкуйдуубун. Төрдүһүнэн үрдээх сайдыылаах киһи буолара кини радио техник идэтин уонна фотограф идэтин баһылаабыта көрдөрөр. Так ол үлэлэрэ суохтарын суохтар буолан баран ити икки идэтинэн дьарыктана сылдьыбытын туһунан Кулаковскай сиэнэ Людмила Ильясовна бэйэтин үлэтигэр суруйар. Иккис киһибит Полядин Виктор Николаевич диэн. Бу сэбиэскэй кэмнээҕи киһи, ол гынан баран сэбиэскэй олох саҕаланыытыгар эмиэ кыттыгастаах буолаары буолан туспа оһуобай суоллаах-иистээх киһинэн биллэр. Кини Тимирязевканы бүтэрбит уонна Саха сир үөрэтэр комплексын экспедициятыгар сылдьыбыт Покровскайдааҕы опытнай станция дириэктэринэн ананан үлэлээбит. Ити барыта биир сыл. Аны буолаары буолан ити сыллаахха кини бэйэтэ инженер буоларын быһыытынан бу суолу үрэҕи бобор туһунан бу олохтоохтор көрдөһүүлэринэн былатына тутарга симиэтэ уонна былаан проект оҥоро сылдьыбыт. Ол буоллаҕына элбэх наһаа элбэх үпкэ таххыбытын иһин оччотооҕу колхозтар кыайан оннук үлэни ыытар кыахтара суоҕунан. тохтотуллан хаалбыт. Аны Покровскайдааҕы станцияҕа үлэлиир кэмигэр кинини кытта биир кэмҥэ үөрэммит эт саастыы кэргэнэ Анна Ивановна Скалосубова диэн баар эбит. Ол Скалосубова диэн буоллаҕына бу Покровскайдааҕы опытнай станцияҕа селекционнай үлэнэн дьарыктаммыт, чуолаан бурдук суортарын таһаарыынан. Ол курдук ячмень буоллун, якутянка диэн сэлиэһинэй суорта буоллун, онтон да атын Саха сиригэр үүммүт чутоҕу ыһылла сылдьыбыт өлгөм үүтү биэрбит суортарын барыта кини таһааттаабыт эбит. Кэргэнэ өлбүтүн кэннэ Тулуна диэн Иркутскай уоласка баар станция баран үлэлээбит. Онно эмиэ билэтин салҕаан эмиэ элбэх суортары таһааран аан дойду үрдүнэн биллэр бурдугу үүннэрээччи селекционер быһыытынан биллэр. Бу дьоннор хайаларын даҕаны үлэтэ син биир этнографка сыһыаннаахтарын быһыытынан кинилэри бу туохха салааҕа кэлэр сырдаттыбыт уонна утумнааччыларын ааҕабыт. Бу Хаҥаласка аграрнай наука төрүттэригэр ыстатыйаҕа ити сүнньүнэн Скалосубова туһунан сырдатыллар. Дьаны Афанасий Семенович Порядин үйэни өтө көрөр дьылдьыт диэн темаҕа кэллибит. Бэт мындыр киһи эбит айылҕаттан. Тыыннаах айылҕаны кытта алтыһан сылдьыбыт. Былыргы кырдьаҕастар сэһэннэрин сэппэннэрин истибит, кинилэртэн бэт элбэҕи билбит, бэйэтигэр иҥэриммит, элбэххэ үөрэммит дьылдьыт эбит. Кини туһунан үөрэтэн көрдөххө, үйэ аҥара кэриҥэ биэһэн сылы быһа күнү-дьылы кэтээн көрбүт сурунуулардаах эбит. Дьэ, кылгас хонуктаах сылыктааһынынан эрэ муҥурдаммат. Ол курдук кини норуот үһүйээннэригэр, сэһэннэригэр олоҕуран, кураан уонна өҥ дьыллар алтыһыыларын, эргийиилэрин, сиикиллэрин үөрэппит уонна чинчийбит киһи эбит. Ол курдук кини быһаарарынан бу өҥ уонна кураан дьыллар уһун сиикиллэрэ 60 сыл, онто кылгас сиикиллэрэ 40 сыл диэн буолар эбит. Дьылдьы быһыытынан кинини үрдээҕин сыаналаан этэр-тыынар үөрэхтээхтэр бааллар, суруйар. Ол курдук дьэ учуонай-философ Дмитрий Степанович Макаров бу көстөр «Народная мудрость, знание и представление» диэн үлэтигэр 12 сирэй тухары ырытар кини үлэтин. Ити кинигэ 1983 сыллаахха тахсыбыта. Уонна иккис учуонай биологическай наука доктора Роман Васильевич Десяткин «Доллу» диэн быһытар кинигэҕэ суруйарынан Афанасий Семенович улахан дьылдьыт диэн. Кини научнай метеорологияҕа сөп түбэһэр сылыктааһыннары чинчийиилэри оҥорбут диэн бэлиэтэнэр. Итини этэн туран бу үс цитатаны ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бастакы цитата Тэрис киэнэ. Биһиги Өксөкүлээх Өлөксөй ырыппыт икки сүрүн туһаайыытын тутуһабыт, диир Тэрис. Аныгы үөрэҕи ылыыны уонна айылҕаны харыстааһыны. Биһиги маннык дьону ытык дьонунан билинэбит. Эллэй Боотуру, Намылҕа Сүүрүгү, Дыгыны, Сэһэн Ардьакыабы, Дьөһүөлү, Манчаарыны, Дьылдьыт Бэрээдьини, Өксөкүлээх Өлөксөйү, Алампаны, Ойуунускайы, Ньыыкан Эмчити, Куома Чааскыны, кинилэри саха омук өркөн өйүн илдьэ сылдьыбыт дьонунан ааҕабыт диэн. Хайдахтаах курдук улахан дьону кытта ааттана сылдьарый биһиги биир дойдулаахпыт. Аны иккис цитата нууччалыы тылынан учуонай Дмитрий Макаров цитатата «Отмеченные Афанасием Семеновичем Порядиным и другие, другими дьылдьытами следует считать вполне подтвердившимися с данными наукой метеорологии диэн. Ити маҕан эппиппин бигэргэтэр цитата. Уонна Роман Васильевич Десяткин диэнэ баар. По данным известного следователя культуры и истории Центральной Якутии, Порядин первая половина XIX века приходилась на очень засушливый период. Дети Куран суд Куран дьыллары үөрэппитэ барыта научнай метеорологияҕа дакаастанан турар эбит. Бу Охоноһой Бэрээдин үлэтэ. Ити курдук, уонна эн эбэрдээхин дуо Аполлон Михайлович итиннэ? Мин эбэрим кыра, аан бастаан бу десяткин цитататыгар кыратык эбэбин. Десяткин бу үлэтигэр Төҥүлү, Майа, Табаҕа, Сүүйэ, Бооро курдук бу мэҥэ улахан күөллэрин бэйэтэ чинчийбитигэр олоҕуран бу бачча сыллаахха кырдьык улаханнык кууран-хатан турбуттара, онтон бачча сылларга угут дьыллар кэлбиттэригэр толору ууламмыттара диэн суруйан туран бу бэрээдин эмиэ этэр цикллара бу метеорология, аныгы метеорология дааннайдарыгар, ол институт дааннайдарыгар оруобуна сөп түбэһэллэрин туһунан дакаастыыр. Уонна бу цитатаҕа мин болҕомтону ууруохпун баҕарабын. По данным известного исследователя культуры и истории Центральной Якутии диэн бэрээдэни характеристикалаабыт. Бу үрдэ улахан характеристика буолар. Так, этнографияҕа эрэ буолбакка, холбуу тылдьыттарга, ол аата култуура сайдыытыгар, историяҕа барытыгар бу киһи үлэлээбитин көрдөрөр. Уонна саамай биир наадалааҕа бэрээдэни лакаанай фольклорист диэн дакаастыы сатыыллар. Онно хуруйаллар. Ол ону ол цитатаны бу Есээккин цитата үнтү охсор. Кини аҥардас мэҥэнэр үөрэппэтэх киһи диэн киин центральный Якутия, ата киин Саха сирин бүтүннүүтүн историялары, культуралары, метеорологиялары, фольклордары барытын дэгиттэр үөрэппит киһи диэн өйдөбүлү биэрэр. Дьыллааһын диэн улахан уустук идэ. Мээнэ киһи ылыммат дьыалата. Ону буолла кини бэйэтин үйэтин сааһын тухары дьылынан дьарыктанан баран бу хаста үйэ ухары холобура уон уоксус үйэ оттотуттан саҕалаан баран 19 үйэ бэтэрээкки аҥарыгар тиийэ суруйан таһаарар. Ол аата ол иһин биһи түһүмэхпитин үйэлэри өтө көрөр дьылдьыттан ааттаатыбыт. Бу ыарахан дьарык буоларын үрдүнэн Бэрээдэҥҥэ уолаттарыттан эр дьон өттүттэн дьылдьыт соччо-бачча суох эбит. Мин бэйэм билэрбинэн Федор Афанасьевич Бэрээдин ол туларыга үлэлии сылдьахпына сырыттахпына көрөрбүнэн истэрбинэн дьылдьыттааһыҥҥа син хабааттар этэ буолан баран ол сүүнэн сыллары хаппат. Холобур быйыл саас хаар уулаах буолсу дуу, уута суох буолсу дуу диэн холобура хаҥа түспүт хаары хомуйан кэлэрин мензуркаҕа баран хоннорон дьэ ириэрэн баран дьэ хаартан уу кэлиэһигин диэн ханна эрэ түмүктэри оҥорор этэ. Онон кыратык дьарыктанар этэ диэхпин баҕарабын. Интэриэһинэй диэн дьахтар өрүттэн хас да киһи холобура Пекула Семеновна Порядина диэн Афанасий Семенович төрөөбүт бииргэ төрөөбүт балта ити Мөгүлүҥэ олохсуйбут Куолаһаптар ийэлэрэ улаханнык дьарыктанар эбит. Онтон иккис буоллаҕына Пекула Иннокентьевна Порядина диэн бу ханна Лэгэнтэй кыыһа буолара биллибэт буолан баран Аммаҕа олохсуйбут дьахтар эмиэ улахан дааннайдары биэртэлээбит бу Макаров учуонайга. Аны эмиэ элбэх дааннайы биэрбит киһинэн эспиэккэ урулла сылдьар. Манна олохтоох Афанасий Савельев бэйэтин кыыһа Татьяна Афанасьевна Порядина ол ханнык даанайдары биэрбитэ онно уруллубатах. Ол гынан баран эмиэ кыралаан дьарыктанар эбит диэхпитин сөп. Аны дьэ Афанасий Семенович Порядин тус айымньылардаах автор, ону ааһан суруйааччы диэн темаҕа киирэбит. Ол курдук Афанасий Семенович Порядин бастакы пьесата «Күдүрүттэн күдэҥҥэ муннарбыт» диэн ааттаах Күндэ редакциятынан күн сирин көрбүтэ. Бу пьеса туһунан саха суруйааччыларын бастакы съезтэригэр Амма Аччыгыйа бэйэтин тыл этиитигэр ахтан аһарбыта баар сыанала диэн. Уонна кэнники 1931 сыллаахха Булуука Силип диэн үс көстүүлээх оонньуулаах пьесаны суруйан турар. Бу пьесаҕа ыраахтааҕылаах Россия саҕанааҕы саха олоҕо кэпсэнэр. Сүрүн дьоруойбут Булуука Силип оччотооҕу тойоттору үҥсэн-хассан күбүрнээтэргэ тиийтэлиир эбит, кыра-хара дьон кыһалҕатын быһаарсар диэн. Кини бу Булуука Силип оччотооҕу Мэҥэ кулубатын, нэһилиэк ыстаарыһатын, дьону норуота албынныыллар диэн үҥсэр хансар. Дьэ бу пьеса хаҕаланыытыгар үрдээн тириэнэй пьеса. Маны таһынан 34, 35 сыллардаахха эмиэ хаста агит пьесалары суруйа сылдьыбыта биллэр. Уонна Чэбдигирдэр иһин диэн улахан пьесалаах, ону 35 сыллаахха суруйбута. Маны таһынан тойуктардаах, хоһооннордоох. Мантан көстөрүнэн биһиги бу мэҥэлэр Афанасий Семенович Порядин Мэҥэттэн бастакы кинигэлэммит ааптар суруйааччы диэн билиниэх тустаахпыт. Платон Ойунскай оннооҕор этэр эбит, эн тугу барытын суруйар кыахтаах киһи сылдьар эбиккин диэн. Мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаах, олоҕуран этэр, үлэтигэр хамнаһыгар кини уруйууларын көрөн-истэн үлэтин улахан сыанабылы биэрбит эбит. Дивоннаттан бу литератураҕа бэйэтин тус айымньыларыгар үлэлээбит жанрдарынан диэн бэлиэтиэххэ наада олоҥхо, хоһоон уонна кэпсээн. Ити көстөрүн курдук үс улахан жанрга барытыгар үлэлээн холонон көрбүт, үлэлээбит суруйааччы ааптар буолар. Итиннэ этэн туран эмиэ бу улахан дьоннортон цитаталары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Холор Георгий Устинович Эргис этэр эбит. В 1931 году вышел небольшой сборник исторических преданий, составленный из записей Афанасия Семеновича Порядина и Данила Прокопьевича Афанасьева Токосова с предисловием Платона Алексеевича Юнского диэн. Ити иккис цитата плана Федот Григорьевич Сафронов цитатата киниттэн ылабыт. От природы наблюдательный и пытливый он стал систематически записывать услышанное увлеченно, с интересом люди зачитывались этой книгой. Онон бу Охоноһой Брэдин этэргэ диэри бэйэтэ бу норуот тылынан уусурун айымньытын үгүс жанрын үйэтитэрин таһынан бэйэтэ эмиэ Бу айар үлэнэн утумнаахтык дьарыктаммыт киһи диэн. Салгыы Аполлон Михайлович кэпсиэҕэ. Афанасий Семенович Порядин уонча хоһооннооҕун билэбин. Ол иһигэр буоллаҕына суолу бэбэр диэн хоһооно биһиги альбоммутугар бэчээттэнэн турар. Ол бэчээттэммитэ бу альбом илиистэригэр Николай Николаевич Скрябин оҥорбут фотоальбомугар иллюстрация быһыытынан киирбитэ. Ол киирбит биир хоһоону икки гына арааран таһаарбыттар. Ол гынан баран ону бэрээдэгин быһыытынан мин ааҕан биэриэҕим. Маҥан балайка хонуутугар баараҕай атыырдар барылыччы кистииллэр. Солоҕо сатыырдар дьохсоотто оонньууллар диэн. Икки саҥара Кыһыл Кытайка ходуутугар кытыт биэ кырылаччы кистиир, дьулаҕай томтордоругар доруо кулун тобугунан оонньуур диэн. Сүрдээх үчүгэй эти туох олоҕу-дьаһаҕы айылҕаны ол иһигэр кыылы-сүөлү, сылгыны сүрдээх бэргэнник хоһуйбута онтон көстөр. Иккис хоһооно табаҕа диэн этэ. Табаҕа былыргытын хоһуйар, сүнньүнэн пейзаж ойууланар. Ол хоһоону кыайан булбатыбыт. Онтон агитационнай оҕус хоһооннору ыйтылаабыт. Олор үтүө дьыала диэн холкуостары тэрийии туһунан ол быыһыгар буоллаҕына быыбардыы барыаҕын диэн быыбарга ыҥырар хоһооннордоох, сөҕүрдүк уонтан тахха хоһооннордооҕун билэбит. Ону таһынан үс поэмалаах, улахан поэмалар, ол туһунан мааҕын кэпсээбиттэрэ, ону хатылыы барбаппын. Онтон кини суруйбут суруйуулара ити тугу баҕарар суруйуохпун сөп диэбитигэр диэбиттигэр дылы наһаа элбэхтэр уонна араас көрүҥнээхтэр. Литература бары жанрыгар суруллубуттар. Ону холобура кэнники кинигэтэ бу Мэҥэ Хаҥалас фольклора диэн, Мэҥэ фольклора диэн. 46 сыллаахха Бэрээдин бэйэтэ бэлэмнээн килэрбит эбит. Ону эмиэ 46 сыллаахха Эргис суругар сурулла сылдьар кумааҕы суоҕунан айымньан кыайан таххыбат кыахха киирдэ диэн. Ону биһиги кумааҕы суоҕунан диэни билиниэхпитин билэбит, билэбит, билинэбит. Тоҕо диэтэххэ, наадалаах дьыалаҕа кумааҕы көстүө сөп этэ. Ол гынан маттыкпыт полицейскай өйдөбүллээх дии саныыбын. Бу Бэйэдин 1938 сыллаахха репрессияламмыта. Түөтүйтэн ордук хаайыыга ыытан баран, буруйу дакаастанан хаайыыттан босхоломмута буолан баран, дьиҥнээх реабилитацията 2005 сыллаахха биирдэ буолбута. Онон ол сабыдыала баар буолан бу кинигэ таххыбатаҕа диэн толкуйдубут. Аны бу кинигэ орулла сылдьар ана кинигэ Мэҥэ фольклора 1946 год мне нравится как обзорная работа диэн эргис бэйэтин сыанабыла. Бу тоҕо маннык диэбитэй диэтэххэ, бу бэрээдьин хомуйбут айымньыларыгар бэйэтэ бэрээдэктээһин эрэ оҥорор буолбатах, олору барытын чинчийэн, ырытан, ханнык кэлиттэн ханнык кэлэрэ ордугун сабаҕалаан, былааннаан оҥорор эбит. Ол оннук оҥоһуллубут, таҥыллыбыт кинигэни обзорнай үлэ диэн ааттыыллар. Онтон бэстилиэнэгэр бу бэрээдьин фольклорист эрэ буолбатах, этнограф эрэ буолбатах, ону таһынан талааннаах суруйааччы буолаары буолан бэйэтэ туспа буочардаах, истииллээх, атыннык эттэххэ олоҕун булуммут суруйааччы диэн бу Мэҥэ Хаҥалас биллиилээх дьоно диэн кинигэ бэйэбит дьоммут сыаналыыллара үрдээх улахан сыанабыл сурулла сылдьар. Ахсыс түһүмэхпитигэр киирэбит. Афанасий Семенович Пэрээдин дьон туһугар үлэлээбит киһи, улахан общественник диэн. Кини революция иннинэ инниттэн саҕалаан 1906 сыллаахха нэһилиэк суруксутунан үлэлээбит. 1909 сыллаахха улуус суруксутугар тиийэ үүммүт. Чаччыына кинээһинэн кытта үлэлии сылдьыбыт. Аны 1910 сыллаахха быыбарнай кулуба буолар. 1916 сыллаахха улуус кулубата буолан талыллар. 1921 сыллаахха улуус норсуутун суруксутунан үлэлиир. Үрдэ улахан эппиэтинэстээх дьон туһугар дьон кыһалҕатын быһаарар ити курдук салайар үлэҕэ кини сылдьыбыт диэн. Онтон революция кэнниттэн 1998 сыллаахха үөрэхтээһини биһи диэки тэрийбит киһи буолар. Ол курдук кини Моорук нэһилиэгэр Бэрэ оскуолатын тэрийиигэ тыл көтөхпүт бастакынан, кинини өйөөбүт киһинэн буолар олохтоох үөрэхтээх фельдшер киһи Тит Егорович Сосин. Кинилэр бу Бэрэ диэн нэһилиэккэ оскуола астараллар. Онно Чалкааттан, Мооруктан, Тарҕайтан барыта сүүрбэччэ оҕо кэлэн үөрэнэллэр. Дьэтинтэн саҕаланар бу нэһилиэктэргэ үөрэхтээһин. Вот ити үрдэ улахан күн бүгүҥҥэ дылы үйэлээх, суолталаах, үрдээх кэскиллээх дьыаланы саҕалаабыт дьон буолаллар. Маны тэҥэ 1920 сыллаахха Афанасий Семенович фольклору хомуйууга утумнаахтык дьарыктанан барар үрбэ сыллаахтан 24 сыллаахтан стат управление корреспонденынан ылыллар. Кини ити үлэтэ барыта сыаналанан, тылы, литератураны, историяны научнайдык чинчийэр институкка үлэлиир. Стат управление корреспондена дэнэр. Аны 1918 сылтан саҕалаан 24 сылга диэри ТУСОС дэнэр. Билигин история хаалан хаалбыт. Коллективнай хаһаайыстыбаны тэрийиигэ күүстээхтик үлэлээбитэ диэн билэбит. Онно кини председателинэн да үлэлээбит эбит, бухгалтардыы да сылдьыбыт. Аны кэнники кооперативтары тэрийэр. Бииртэн биир үлэ, саҥа үйэ, саҥа хайысхаларгар үлэлэһэн, актыыбынайдык, көхтөөхтүк ылсан испитин кэтээн көрөбүт. 1928 сыллаахха сельпо председателинэн, өссө уһуоччутунан үлэлии сылдьыбыт. 1941 сылтан саҕалаан сэрии сылларыгар 45 сылга диэри оҕуруот биригэдьииринэн үлэлээбит эбит. Биэн сылга диэри аны звеньеводтаабыт боҕуруотугар. Бу оҕуруокка кини олохтоох ыччаттары, оҕолору Бэйэтигэр хомуйан үлэлэппитин туһунан бэйэтин хос сиэнэ Черемкина Мария Даниловна ахтыытыттан ааҕабыт. Онно Мария Даниловна сэрии сылларыгар бу оҕуруокка хайдах үлэлээбиттэрин суруйар. Олох мөхпөт этэ, эһээбит биһигини. Ол оннугар оҕо-оҕо курдук күрэҕэлдьиир этибит. Онно буолла күн устата үлэлээбиттэрин кэнниттэн Таабыл курдук суруйан иһэр эбит. Үчүгэйдик үлэлээбит оҕоҕо биир үлэ күнүн толору суруйар. Онтон сүрэҕэлдьээбит, арадьыйбыт оҕо 0,25 суотайы үлэ күнүн суруйар этэ диэн итиирдик холобур дакаастабыллаах үрдээ үчүгэй ахтыы баар. Хаҥа көһүннэ ити ахтыы. Вот ити курдук бу Афанасий Семенович Эттэххэ дөбөҥ, ити бачча аллаахтан бачча алла ону үлэлээбитэ, маны үлэлээбитэ диэн. Биллэн турар, оччотооҕу сүрдээх улахан дьон туһугар эппиэтинэһи сүгэ сылдьыбыт салайааччы эбит диибит. Мин Панасий Семенович Бэрээдьини бэрээдьиннэри кини аймахтары икки төгүллээн оскуоланы тэрийэн дьону дьону сырдыкка сырдык үчүгэй олоххо ыҥырбыт уонна олорго көмөлөспүт усулуобуйа оҥорбут дьоннорунан ааҕабын. Ол курдук Хочуорун оскуолата диэн баара. Бу оскуола буоллаҕына 1878 сыллаахха Хочуораҥҥа тэриллэ сылдьыбыта. Ону мин улуус үөрэҕин музейын тэрийбит дьоннорго улуус үөрэҕин салалтатыгар даҕаны бу оскуоланы историяҕа киллэриэххэ диэн туруорса сылдьыбытым. Ону буолбатахтара уонна билиҥҥэ да иликтэр. Ону мин бу оскуоланы тэриллибитин туһунан дакаастабыллары оҥоруохпун баҕарабын. Бастакытынан, бу оскуола тэриллибит Алааһын уонна бу оскуолаҕа ол бэрээдьэннэр олорбут уһаайбаларын исхиэмэтин бу Афанасий Семенович Бэрээдьин бэйэтэ оҥорбута бу биһиги хаартыскабытыгар баар. Иккиһинэн оскуола дьиэтэ эмиэ оччотооҕу хаартыска сэринньинэ хаартыска түспүтэ баар. Үсүһүнэн Бу оскуолаҕа хайа киһи үлэлээбитэ Бэрээдьин ахтыытыгар сурулла сылдьар олоҕум кэпсээнэ диэҥҥэ. Төрдүһүнэн бу оскуола кимнээх төһө киһи үөрэммиттэрэ уонна туох үлэһит буолбуттара бу биһиги таһааттарбыт Моорук нэһилиэгин гэр үөрэхтээһин историята диэн 2009 сыллаахха таххыбыт кинигэ эмиэ сурулла сылдьаллар. Онон бу оскуола чахчы тэриллэ сылдьыбыта элбэх дааннайдарынан дакаастанар, ол иһин норуот историятыгар киириэхтээх. Тоҕо диэтэххэ, 1900 30 сыллаахха Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥаластара холбоһоннор Мэҥэ Хаҥалас улууһа буолбуттара. Онуоха дылы, ол аата 1860 сылтан 1930 сылга дылы, 90 сылга дылы Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ улуустара тус-туспа улуустар этилэр. Ону кырдьык Ороссолуодаҕа биһиги оскуолабытыттан 4 сыл иннигэр оскуола аһылла сылдьыбыта. Ону биһи мэлдьэспэппит, билинэбит. Ол гынан баран оччотооҕу Мэҥэ улууһа туспа улуус буоларын быһыытынан бу Хочуораҥҥа тэриллэ сылдьыбыт оскуола Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакы оскуола быһыытынан историяҕа киириэхтээх, суруллуохтаах. Онтон иккис кинигэбитигэр бу чалҕаалар, аата харбатахтар дьон-сэргэ сэһэннээх дойду номохтоох диэн кинигэлэригэр бу Афанасий Семенович Порядин улуус кулубатын солбуйааччыта, ол аата быыбарнай кулуба буола сылдьан уонна улуус суруксутун быһыытынан олорбут дөкүмүөнэ, ол аата бу нэһилиэктэр арахсыыларыгар бүтэһиктээх быһаарыыны ылбыт дөкүмүөнэ, ону вердикт диэн ааттыыллар эбит. Ол дөкүмүөнэ бу куоппуйатын биһиги уһултардыбыт. Бу кини туһунан бу кинигэ элбэхтик суруллар. Ол гынан ону барытын биһиги киинэбитигэр киллэрэр кыахпыт суох. Салгыы бу табылыыссаны быһаарыахпын баҕарабын. Бу миэхэ Хаҥалас улууһун Родословнай табалыыссата диэн 1945 сыллаахха суруллубут уонна архивнай дөкүмүөннэрин нүөмэрдэрэ барыта бааллар, архивка сытар. Бу дөкүмүөҥҥэ үчүгэйэ диэн тугуй диэтэххэ, бастакытынан бу дөкүмүөн төрүччүлэрин көлүөнэтин арахсыытыгар кини биһиги 30 сылын ылар буоллахпытына, кини 35 сылын ылар эбит. Уонна оннук ааҕан үөһэ таххан истэҕинэ Оруобуна бу нууччалар кэлиилэригэр, ол аата 15 үйэ 30 сылларыгар 530 сыл ааҕан оруобун онно тиэрдэр. Ол аата ити табылыысса оҥоһуллуутугар киһи бэйэтин туспа көрүүтүн киллэрбит диэн. Уонна бу табылыысса кини бэйэ туох холобур быһыытынан алтан алтаннартан поппуоптары Тараҕайтан силэпсиэптэри, Мооруктан искирээбиттэри, атыннык эттэххэ, бу нэһилиэктэр баскыт дьоннорун килэттээбит уонна кинилэр табылыыссаларын оҥорбут. Ону буоллаҕына бу Афанасий Семенович Порядин холобур репрессионер түгэнигэр бу Уолуну буруйдуулларын курдук, бэйэн эмиэ бэйэн төрүччүгэр наар баайдары хаһаҥҥын, баайдары ааттатан ааттата арбыы сатыыр эбиккин диэн буруйдуулларыгар араһа төрүт буолбута буолуо дии саныыбын. Ити курдук түмүктээн эттэхпитинэ общественник быһыытынан кини дьарыга наһаа киэҥ эбит. Ити көрөгү курдук үөрэхтээһини тэрийсибит уонна бу төрүччүнү үөрэтиини Мэҥэ улууһугар бастакынан да саҕалаабыт киһи диэн олох улахан суолтаны биэриэххэ наада. Төрүччүнү үөрэттин дана антропология тахсаҕын, ол эбэтэр биһиги өбүгэлэрбит ааттарын-суолларын үөрэтиинэн дьарыктаммыт антрополог диибит биһиги. Уонна сүрдээх улахан суолтаны биэрэбит киниэхэ биһи топонимикаҕа үлэтигэр. Ол курдук инникитин көрдөрүөҕүм кини бэйэтин илиитинэн оҥорбут картатын, карта схемата баар, колхозтар схемалара. Онно дьэ Тараҕай нэһилиэгин бу хоту өттүттэн саҕалаан бу Моорук сирин барыта 300 алааһы киллэрэн илиитинэн уруһуйдаабыт карталаах, онон топонимикаҕа сүрдээх сыаннай үлэлээх диэн бэлиэтиибит. Онно салгыы эмэ кэпсиэхпит. Да уонна оттон Иннокентий Михайлович Сосин этэрин манна киллэрэн биэриэхпин баҕарабын. Саха тыллаах бары билэр киһитэ диэн. Сөп уонна өс хоһоонунан бу дьон туһугар үлэлээбит киһи общественник диэн түһүмэхпитин түмүктүөхпүн баҕарабын. Үтүө киһи үлэтэ үйэлэри уҥуордуур диэн. Бу Апанасий Семенович төрүөҕүттэн өлүөр дылы олорбут дьиэтэ Хочуораҥҥа турбута. Этиллибитин курдук ити оскуола аһыллыан иннигэр тутуллубут буолуохтаах. Ол аата 1875 сыл анараа өттүгэр. Онтон 1905 үс сыллаахха учууталын Дария уонна Калинин холкуостар холбоһоллор. Ол холбоһоллоругар инициатордара Апросимов Николай Афанасьевич оччотооҕу холкуос председателэ этэ. Онтон антах Өндөрөйөп холкуоска буоллаҕына бу Бэрээдьэннэр эмиэ биир аймахтара Куола Бэрээдьэн диэн киһи бэрэссэдээтэл олорбут буолуохтаах. Уонна ол холбоһууга хаамай активнай агытааччылааччы, дьоннорун өйдөтөөччү ким Апанасий Семенович Бэрээдин эбит уонна онтукатын көрдөрөөрү бэйэтин дьиэтин ол Хочорантан 1952 үс сыллаахха көһөрөн аҕалбыт уонна бу өлүөр дылы ол аата 1953-тэн 57-ҕэ дылы кини бу дьиэҕэ олорбута. Онтон бу дьиэтин дьиэтигэр кыыһа Таня Татыйаас уонна ииппит кыыһа Мария Серемкина Порядина уһуннук олорбуттара. Онтон бу дьиэни колхоз туга салалтата кинилэр көспүттэрин атыылаһан ылбыта. Онтон биһиги музейбыт бастаан оскуола аттыгар баар көтүллүбүт дьиэҕэ онно үлэлээбитэ 5-6 сыл. Онтон билигин Суосун диэн ким оччотооҕу баһылыкпыт бэйэм хонтуорабын туран биэрэбин диэн ол хонтуораҕа баран эмиэ биэс хаска үлэлээбиппит. Онтон дьэ Николай Николаевич Скрябин баһылыктаан олорор кэмигэр бу дьиэни ыламмын мин хонтуора оҥостобун. Ол оннугар эйигин бу Бэрээдьин дьиэтин биэрэбин. Ол дьиэҕэ бараҥҥын дьэ музейгын салгыы үлэлэт диэбитигэр материал хомуллубут материал элбэх. Онон бу Бэрээдьин дьиэтэ төһө даҕаны сэттэ да 9 миэтэрэ иэннээх буолбутун иннигэр оччотооҕу оскуола аһыллар улахан дьиэтэ буолбутун да үрдүнэн мин материалым кыайан баппат диэбиппитигэр ити салҕааһыны алта да сэттэ кээмэйдээх салҕааһыны эбии тутан биэрбиттэригэр туспа салааны литературнай суола диэн ааттаан үлэлэтэ олоробут. Порядин общество үлэтигэр холун нэһилиэнньэни муҥханаан аһаппытын уонна милиция тутан ол милициятинэн бурдуктарын таттаран биэрэн туһалаабытын эмиэ киллэриэххэ сөп. Ол милиция буолла биллэн турар Хочуораҥҥа үлэлээбитэ, Хочуораҥҥа турбута. Онтон дьиэни көһөрөллөрүгэр ампаар үп ампаара оҥостоорулар бу дьиэ таһыгар аҕаланнар туруорбуттара. Ону мааҕын биһиги кадрбытыгар хаппыппыт. Афанасий Семенович Порядин умнааччыларыттан саамай чаҕылхайдара уонна хайа баҕарар салаатыгар өп түбэһэр утумнааччы Еремей. Порядин буолар. Кини туһунан манна бу кылгас справкаҕа Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа диэн уонна авиатехник диэн сурулла сылдьар. Так кини авиатехник да буолбутун иннигэр дьиҥнээх кыргыһыыга элбэхтэ киирэн таххыбыт уонна сүрүн дьарыга лүөччүктэри бэлэмнээһиҥҥэ эбит. Онтон худуоһунньук, фотограф диэн аны ол туһунан элбэхтик суруллубута. Холобур, фотографтар аксакааллара диэн эбэтэр аан аатырбыт фотограф диэн, онтон да атыттар. Худуоһунньук быһыытынан буоллаҕына кини армияҕа ставка худуоһунньугунан эмиэ үлэлии сылдьыбыт. Уонна Кым хаһыакка өр сылларга худуоһунньугунан үлэлээн баран кэнники фотографка көспүт. Манна биир бэлиэтиирим диэн корреспондент быһыытынан фотокорреспондент быһыытынан сахаттан бастакы ысыста, ол аата Советскай Союз телеграфия ааҕыныстыбатын корреспонденэ буолар. Ол туһунан цитата эмиэ биһиги кэпсээммитигэр киирэн турар. Онтон аны плакатист диэн, хоһоонньут диэн, гармонист диэн, танцор диэн суруллубут. Ону биһиэхэ бу порядиттар тустарына музейбытыгар халаалаахпыт, онно ол плакатист быһыытынан уонна сатирик поэт быһыытынан, хоһоонньут быһыытынан даанайдар бааллар, ону кэлэрэн билиэхпитин сөп. Онтон дэгиттэр талааннаах тэҥэ гармонист, этинник эттэххэ, музыкальнай үстүөнүгэ барарыгар кэриэтэ оонньуур эбит. Онтон дьэ тонсор диэн туохха кэллэхпитинэ бу саха аасыр үтүөлээх артыыһа дьахтары кытта бу үҥкүүлүү сылдьаллара биллэр. Баалай танец үҥкүү, онтон дьиҥинэн буоллаҕына сыанаҕа үҥкүүнү кытта үҥкүүлүүр үһү. Онтон бу армияҕа сылдьан табаарыһын кытта икки буоланнар бу мандолинаҕа оонньуу тураллара көстөр. Онтон саамай үчүгэй эх тыына манна бу Хотугу сулуска Еремей Попов диэн эмиэ биллиилээх учуонайбыт, мэҥэ киһитэ суруйбут. Ону мин элбэх аахпакка бэрээдин киһи быһыытынан сыанабылын ону ааҕыахпын баҕарабын. Еремей үтүөкэннээх баянист, эдэригэр бэртээхэй үҥкүүһүт, уоһа аһылыннаҕына уруккуну-хойуккуну булт-алт туһунан сүрдэ сиһи сүрэҕин быарын тыытар гына кэрэхсир кэпсээнньит, көрдөөх-нардаах түгэннэри тус истэринэн сэһэргиир улахан маастар диэн. Дьоҥҥо сыһыан сыһыана кэрэтин кэнники киниэхэ көрөбүт, сиэр-майгы үтүөтүн киниттэн булабыт. Биһиги бырааттара элбэххэ үөрэммиппит, иннигэр хааммытыгар эгириммиппит, олорунан астынабыт, киэн туттабыт диэн. Кэрэ киһи этэ Еремей Бэлэдин диэн. Бу быһа тардыыттан да көстөрүнэн уонна дьон-сэргэ ортотугар сылдьыбытын, фотограф быһыытынан Саха сирин бүтүннүүн кэрийбитин уонна ууруллан турар хаартыскалар көрдөрүллэр. Бу командировка улахан бырааһынньык устаары куоракка аппараатын туһайан турар. Бу буоллаҕына күҥҥэ үлэлээбит коллективэ Бу кэргэниниин тураллар, кэргэнэ эмиэ фотографтарыгар көмөлөһөр эбит хара үлэтигэр. Бу буоллаҕына Бэрээдин дойдумсах киһи кини абаҕата Афанасий Бэрээдин бу эһиги бары суолу диэки тардыстыылаах буолуо этигит, суола киһи-сүөһү үөскүүрүгэр үтүө таманнаах дойду диэн сүбэлээбитин бу ааспыт бастакы конференцияҕа дьоҥҥо туһаайан өйдөтөн турар. Онтон үөһэ хаартыскаҕа бу биһи дойду киһитэ Апрасов Георгий Ефимович диэнниин биир сыллаах төрүөхтэр уонна буолла табаарыстылар уонна кини кэргэнин кытта түспүтэ көстөр. Онтон бу Бэрээдин салҕааччы эмиэ авиатехник идэлээх уола Александр диэн эбит үһү. Эдэр сааһыгар өлбүт уонна бу сиэнэ сиэнэ уол буолуохтаах диэн бу хаартысканы биэрбиттэрин көрдөрүүгэ уурдубут. Бэрээдиндэр талааннара хааннарыгар баар эбит диэн суруйбут эбит биһиги. бэккэ билэр киһибит Пилип Гаврильевич Соколовкап. Ол биир холобура бу биһиги билигин кэпсээн олорор киһибит Афанасий Михайлович Порядин буолар. Кини Афанасий Семенович Порядин олох хаан уруу сиэнэ уонна Порядин Афанасий Семенович эмиэ элбэх уонна киэн дьоҕурдаах, талааннаах диэбит буоллаҕына, бу сиэнэ Афанасий Михайлович Порядин эмиэ туох да аһары элбэх дьарыктаах, дэгиттэр талааннаах киһи буолар. Ол курдук Афанасий Михайлович Порядин рационализатор, механизатор. Элбэх айыылары оҥорбут, элбэх техниканы бэйэтиттэн өйүттэн айан оҕортообут. Иккиһинэн хормуоскаһыт, ырыаһыт уонна спортсмен. Холобура, хормуосканы үс суол хормуосканы бэйэтэ айан оҥорбут. Бэйэтэ таҥан, бэйэтэ оҥорон туох бар материаллары кинилэри онтугатыгар оонньоон ити Россия диэн тыллар улахан күрэхтэһиилэргэ үс төгүллээн лауреат буол. Ырыаһыт тэҥэ элбэх кэпсээбэппит. Кини бу Төлөн диэн аатырар-сураҕырар ансаамбылбыт биир бастыҥ ырыаһыта солиһа буолар. Спортсмен диэҥҥэ аҥардас биири бэлиэтибит. 18 саастааҕар оскуола оҕолоругар тройнойга республика рекордун оҥоро сылдьыбыт Уонна атах оонньуутугар кэнники даҕаны үрдээх ситиһиилээхтик кыттар этэ. Аны уус Сардаана Павликаҕа быһах уонна хомус оҥоһуутугар наймылаһан, дуогабардаһан хастаһы үлэлии сылдьыбыт. Аны иллюзионист диэн, холобур, кэнсиэр да буоллун, атын даҕаны көннөрү таах көргөн-арга араас фокустары оҥорон дьону эргэтиэн сэргэҕэлэтэр эбит. Аны оһохчут сааны уоһун көннөрүүгэ ыраастааҕы кытта кыттар тимир ууһа эбит. Афанасий Михайлович Мэрээдин туһунан кинигэлэргэ суруллубута элбэх суох. Бу кинигэҕэ Уол табаҕа аатыр турдун диэн Афанасий Николаевич Попов кинигэтигэр ити бары дьоҕурдарын барытын көрдөрөр, сэһэргиир. Биһиги ити материаллары бу кинигэттэн сүнньүнэн ыллыбыт. Аны Афанасий Михайлович бу аҕатын уонна убайын Виктор Бэрээдин дьиэ туттууларыгар барытыгар кини бастын ууһунан болуотунньугунан эрэ буолбакка прораб курдук эмиэ үлэлии сылдьыбыт. Онтон бу хаартыскаҕа Бэрээдин оҕолоро уонна төрөппүттэрэ көстөллөр. Оҕолоро Юрий диэн уола олоҥхоҕо кытта кыттар, олоҥхо туруоруутугар. Онтон Михаил диэн уола хоһоон айар, ол хоһоонун биһи бастакы ыарыыбытыгар туһаммыт буолуохтаахпыт. Онтон кэлэр оҕолор иккилии-үстүү оҕолоохтор эбит. Дьолор утумнааччыларга киириэхтэрин кииримиэхтэрин кэлэр кэм көрдөрүөҕэ. Утумнааһын диэн салааҕа биһиги сүнньүнэн бэһис, алта, сэттис, ахсыс көлүөнэ дьонун киллэрдибит. Оттон инники түөрт көлүөнэ дьонун утуму олохтоочулар эбэтэр тэрийээччилэр диэн кэлэр эбит. Ол дьэ бу ахсыс көлүөнэ дьонуттан кэпсиэххэ айылаах биир бэрэстэбиитэллээхпит Порядин Степан Викторович диэн. Бу киһини кэтэрбиппит төрдө төбөтө диэн биһиги Афанасий Семенович Порядин бу суола диэки тардыылаах булуохтаах этигит киһи сүөһү үөскүүр суола үтүө таманнаах дойду диэн сүбэлээбит эбит дьол сүбэтин ылынан Ону толорон бу суолаҕа олохсуйбут Виктор Николаевич Порядин диэн баар. Ону кини туһунан бу Хассыгын түҥүргэһэ диэн кинигэҕэ кинитии суосун толору кэпсиир. Ону биһи кинилэртэн барыларын кэпсээбэккэбит биир бэрэстэбитэл быһыытынан бу Порядин Степан Викторовиһы ыллыбыт. Бу Степан Викторович Бэлээдин диэн эдэр киинэһиттэр уонна эдэр артыыстар бөлөхтөрүгэр киирсэр. Саха фильм диэн баар. Ол Саха фильмҥа билигин продюсерынан үлэлиир. Урут артыыс быһыытынан элбэх кинилэргэ кыттыбыта уонна режиссер быһыытынан эмиэ хаста кинини туруорсубута. Ол кинини фольклорга сыһыана диэн Көҥүл Боотурдар диэн киинэлээхтэр. Ол киинэ дьэ туох диэххэ сөбүбүтэ буолла, остуоруйа да курдук, олоҥхо да курдук. Фантастика да курдук. Онон дьэ бу Афанасий Семеновичка кини ититинэн сыстар. Киинэбит түмүктэтэр кэмэ кэрдиитэ кэллэ. Онон түмүк тылы этэбин. Онно бастатан киинэбит аатын быһаарыахпын баҕарабын. Киинэбит аата Уран тыл сүбэтин түмээччи диэн ити Дмитриев Петр Никифорович цитата. Онтон икки саҥара аҕыс кырыылаах Саха саарына диэн. Онон Саха саарына диэн мааҕын истэн аһарбыппыт курдук ити саха саарыттарын испииһэгэр тэрис килэрбит, онно олоҕурабыт. Онон аҕыс кырыылаах диэни мин эбиим буолар. Тоҕо диэтэххэ, Өрүн Үөдүйээн диэн олоҥхо таххарыгар олоҕун кэпсээнин суруйан көмөлөс диэбиттэригэр суруйбутум. Ол суруйарбар былааннаабытым быһыытынан аҕыс кырыылаах буолар. Ол иһин ити аҕыс түһүмэхтээх гына оҥордубут. Аны утумнааччыларын ити аҕыс кырыылаах диэҥҥэ сөп түбэһиннэрэ сатаан Биһиги эмиэ аҕыс киһини таллыбыт. Ол иһигэр буоллаҕына уруккулартан Маҥкы Дьөгүөр кытта Бадан Маайа, Олоҥхо диэҥҥэ, онтон Сэһэнньит диэҥҥэ барыта киирэллэр диэн этэн турабыт. Дьылдьыт диэҥҥэ кимнээх киирэллэрин эмиэ этэн турабыт. Бу общественнай үлэҕэ диэҥҥэ ити общественнай үлэ киниэнэ киэҥ хабааннаахтык ыытылларын быһыытынан бары сыһыаннаахтар диэннэр бу кэнники үс киһини бииргэ ыыттыбыт. Ааптар диэҥҥэ үс хас ааптарыскай альбомнардаах фотография, хаартыска альбома, ол альбом альбом ааптардарын быһыытынан кини бу салааҕа холобур быһыытынан барыахтаах. Онтон дьэ бу киинэбитин бастаан Сомоҕо талаан диэн ааттыахпытын баҕарбыппыт. Ол гынан баран Сомоҕо талаан диэн ааттана ааттаах кинигэлэр даҕаны, ыстатыйалар даҕаны аһара элбэхтэр. Ол иһин биһиги бу икки сааппытыгар көстүбүт. Дьиҥинэн Сомоҕо талаан диэн Туох Афанасий Бэрээдьиҥэ наһаа барыахтаах этэ. Тоҕо диэтэххэ, биир хайысханан, холобур, тыл өттүнэн буоллаҕа дии. Дьэ ол тыл өттүнэн буолан баран, ол халаалара аҕыска тиийэ хайыннылар уонна дьэ ол халаалар биир тиэмэҕэ тыл туһунан, фольклор туһунан, литература туһунан тиэмэҕэ кэлэннэр холбоһоллор. Ол гынан баран дьэ аатын уларыппыппытын эмиэ сөптөөҕүнэн ааҕабыт. Аны түмүккэ дьэ бу киинэни устаммыт, бу киинэҕэ үлэлэһэммит 2-3 сыл тухары уонна ол үлэтиттэн үлэлэһэммит дьэ тугу ситистибит, тугу чуолкайдаатыбыт диэҥҥэ Дьэ, маннык кэпсээни суруммутум баар, онон көрөммүн кыратык быһаарабын. Бастакытынан Хочуораҥҥа оскуола чахчы тэриллэ үлэлии туһалыы сылдьыбытын дакаастаатыбыт. Ол туһунан мааҕын кэпсээбитим. Иккиһинэн, Бэрээдьин Төрөөбүт уонна өлбүт сыллара чуолкайа суох, бутуурдаах, мөккүөрдээх даҕаны этилэр. Ону биһи Кууһума сайылыга диэргэ бара сылдьаммыт чуолкайдаатыбыт. Ол аата кини төрөөбүт сыла 1871 сылынан, өлбүт сыла 1956 сылынан мантан инньэ суруллуохтаах, кэпсэниллиэхтээх. Төгүсүһүнэн Бэрээдьин олоҥхоһут диэни саарбахтыыр дьоннор бааллар этилэр. Ону биһиги эмиэ сөптөөх дакаастабылы оҥордубут дии саныыбыт. Ону тугунан дакаастыгыт диэтэххэ, бастакытынан, так холобур Бэрээдьин олоҥхону айааччы, толорооччу, туруорааччы уонна чинчийээччи диэн. Ону тугунан дакаастыырдахха айааччы диэҥҥэ бу Мария Гоголева быһаччы этэр олоҥхону даҕаны холобур. Атын даҕаны саҕанары кэнники толорбут киһи син биир тылын-өһүн уларытар, онон кини дьиҥнээх бэйэтин айымньытын ааҕыллыахтаах оннук быраабыла баар диэн. Оччоҕуна бу бэрээдьэммит бэйэтэ суруйбут уонна өссө толоро сылдьыбыт, элбэхтик толорбут айымньыта Бэйиэт Бэргэн диэн олоҥхо, иккис олоҥхото бу Үрүҥ Үөдүйээн, ол Үөдүйээн туһунан ити билигин эттибит. Үһүс олоҥхото Тойон Долгустай Букатыр диэн ол олоҥхо баарын бу 2012 сыллаахха дипломнай үлэтигэр үлэтин суруйарыгар Зыков Афанасий Николаевич диэн бэбиһи дойду оҕото билигин саха тылын учуутала ол булан публикацияҕа билии көрүүгэ таһааран турар. Онтон толорооччу диэҥҥэ бу Бэриэт Бэргэн олоҥхону толорору таһынан курукка бичикэ киирэн турар. Кини репертуарыгар киирэр олоҥхо диэн. Ол аата быһаччы толорор артыыстыыр, ыллыыр-туойар, тылын-өһүн этэр, дьоҥҥо-сэргэ биллибит, көстүбүт олоҥхото бу Бэриэт Бэргэн эбит. Онтон туруорааччы диэҥҥэ эмиэ кэпсээн аахпыппыт буолуо. Тойон Туйгун диэн олоҥхону Мөҥүрүөннэргэ, Ыскырбыыкыннарга революция иннигэр 1907 сыллаахха уонна революция кэннигэр 27 сыллаахха иккитэ туруора сылдьыбыттар. Ону туруорааччы, дьаһайааччы, көҕүлээччи Апанасий Сэмэнэбис Бэрээдин. Онтон чинчийээччи диэҥҥэ Маҕан эмиэ кыратык аһара этэн ааспыппыт. Холобур, бу олоҥхотун даҕаны, үһүйээннэрин даҕаны суруйарыгар, бэчээттэтэригэр диэххэ сөп, бэчээккэ бэлэмнииригэр дуу, кини хайаан даҕаны быһаарыы суруктаах, аан тыллаах буолар эбит. Ол аан тыллара буоллаҕына, холобура, дьэ бу Учуонайдар да, туохтар да, суруйааччылар да кинигэнэн таһаарарга ханнык эрэ учуонай эбэтэр суруйааччы табаарыһа үөлээннээҕэ эмиэ аан тыл анаан-минээн булан-талан суруйтараллар. Ол курдук ону суруйар буолла аан тылы суруйар бэрээдин эмиэ Оччобут олоҥхоҕо бэйэтин санаатын тиэрдэр, олоҥхо чинчийээччи, олоҥхо бэйэтин санаатын биллэрээччи киһи курдук көстөр. Онон бэрээдьин олоҥхоһут буолара эмиэ саарбахтанан табыллыбат дии саныыбын. Аны бэрээдьин суруйааччы диэн диэнигэр Быһаччы мин бастатан туран кини үс айымньыта Майаҕатта Бэт Хара халыҥ хаар сута уонна бурдук бастакы бурдук диэн айымньылара оскуола хрестоматиятыгар киирэн үөрэтиллибиттэрэ. Онуттан биллэн турар фольклорист суруйуута дииллэрэ буолуо. Ол гынан баран бу дьиҥнээх ааптарыскай айымньылар буолалларынан бу дьиҥинэн фольклорист эрэ айымньы дэммэккэ суруйааччы бэрээдин айымньыта дэниэхтэрин наада. Аны манна үс бэчээттэммит уонна биһирэммит кинигэлэрдээх диэн кэпсээтибит. Ол кинигэлэри хайта биһирэммиттэрин, киминэн биһирэммиттэрин барытын этитэлээтибит. Арай бу Ачыкы Попов диэн, Попов Петр Никифорович диэн киһи Мэрээдин туһунан цитататын арааһа этэрикпит быһыылаах кини суруйар Афанасий Семенович Порядин улахан фольклорист, этнограф диэн. Ону ааһан улахан суруйааччы диэтэхпитинэ даҕаны туох даҕаны сыыһа суох диэн суруйан турар. Итилэргэ уонна урут эппиппинэн олоҕуран, биһиги Афанасий Семенович Порядин суруйааччылар истэригэр киириэн, ахтыллыан, суруллуон наада диэн туруорсабыт. Тоҕо диэтэххэ, холобура, 1009 2010 сыллаахха таххыбыт «Писатели Якутии» диэн кинигэҕэ 400-тэн тахха киһи сурулла сылдьар. Олор истэригэр Сунтаартан Тимэппиэптэр диэн үс бырааттыылар. Олор Моруо диэн, Алексей Тимэппиэп диэн уонна Прокопий Тимэппиэп диэн биирдии чараас алаадьаһаҕа кинигэлээх дьоннор Өссө сорохторо кинигэтэ да суох дьоннор, суруйааччылар испиэктэрэ киирэ сылдьаллар. Оттон биһиги билиҥҥи туругунан үс кинигэлээх, икки кинигэни бэлэмнээн баран, ол репрессияны түбэспитинэн сибээстээн быһыылаах, кыайан бэчээттэммэтэх, өйөммөтөх кинигэлэрэ баалларын үрдүнэн биһиги киһибит суруйааччылар истэригэр киллэриллибэт. Бэл диэтэр, Мэҥэ Хаҥалас суруйааччылара уонна ааптардара диэҥҥэ кыайан килэрбэхтэрэ. Уонна оттон хаамай бүтэһик түмүкпүт диэн ити өс хоһоонугар олоҕурар. Үтүө киһи үйэтэ үйэлэрин уордуур диэн. Бэрээдьин быйыл ровно 105 сааһа буолар эбит. Ол аата балтараа үйэ тухары иһин ахтыллан кэллэ, быста-быста да буоллар. Уонна дьэ кинини үйэтитиигэ туох үлэ барбытын салгыы биһиги сценарийга суруйууга суруйууга кыттыспыт сценарист, ааптар Парасковья Титовна салгыы кэпсиэҕэ. Афанасий Семенович Порядин аатын үйэтитии диэн түһүмэххэ бу билигин биһи кэлэн турабыт. Роберт Андреевич Бурнашов аатынан Табаҕа орто уопсай үөрэхтээһин оскуолатын историятын музейыгар. Аартык арыллыыта диэн истиэндэҕэ биһиги кэпсиибит. Афанасий Семенович Порядин тыл көтөҕүүтүнэн аһыллыбыт бастакы оскуолабыт туһунан. Ол курдук Афанасий Иванович Порядин 1918 сыллаахха бэйэтэ элбэх оҕолордоох киһи оҕолоро үөрэнэр саастара кэлбитигэр чугас эргин оҕолорун үөрэттэрэр оскуола суох буолан Бу оскуола харгаһанаммыт. Оннук этиилээх ыараҥнатан толкуйдаан көрөн баран, кини тиийбит эбит Сосин Тит Егорович диэн биир дойдулааҕар фельдшер үөрэхтээх киһиэхэ. Оскуолата аһыахха, тэрийиэххэ, бэйэбит бу нэһилиэкпит ыччаттарын үөрэттэриэххэ диэн. Дьон уоха Тит Егорович биллэн турар үөрэ көрсөр, сүбэлэһэллэр уонна кинилэр Бастакы учууталынан Гаврильев Михаил Прокопьевич диэн Алтан нэһилиэгин киһитин, үөрэхтээх киһини булан кэпсэппиттэрин туһунан бу Афанасий Семенович бэйэтин ахтыытыгар суруйан турар. Гаврильев Михаил Прокопьевич кыра үөрэхтээх уонна баай киһи оҕото эбит. Кини кинилэр тылларын ылынан учууталлыырга сөбүлэнэр. Онон күһүөрү Моорук нэһилиэгэр тиийэн Бэрэ диэн сиргэ бастаан оскуола дьиэтин кэпсэтэллэр. Ол курдук Егоров Алексей Васильевич диэн олохтоох киһиттэн дьиэтин уларсаннар, бу дьиэ макетын көрөҕүт. Бу дьиэҕэ дьэ сүүрбэччэни кыайбат оҕону үөрэтэргэ дьэ бэлэмнэнэн киирэн бараллар. Бу дьиэ макетын Просимов Аполлон Михайлович консультаннаан норуот маастара Макаров Николай Николаевичка оҥотторбуппут. Так, бу оскуолаҕа дьэ оҕолор аан бастаан мустубуттар эбит Тараҕай нэһилиэгиттэн, Мооруктан уонна Чалха сириттэн. Кэлэннэр дьэ кыһын устата кинилэр ааҕарга, суруйарга, суоттуурга үөрэммиттэр, үөрэнэн киирэн барбыттар. Уутун, маһын бу олохтоох бу Алексей Васильевич хааччыйбыт эбит кыра хаччыга уонна биллэн турар бу үөһэттэн үбүлэммэт аан бастакы оскуола буолан оҕолортон уоннуу соккуобай харчынан хомуйбуттар, оннук эрдэттэн сүбэлэһэннэр. 10 соккуобай диэн уруккунан бүтүн сүөһэ аҥара буолар эбит уруккунан оннук харчы эбит. Да бу истиэндэҕэ көстөрүн курдук бу маҥнайгы үөрэнээччилэр хаартыскалара бааллар. Он, олортон бу үөрэнээччилэртэн биир Порядин Михаил Афанасьевиһы көрөҕүт. Бу Афанасий Семенович бэйэтин уола кэнники үөрэхтэнэн учуутал идэлэммитэ уонна аҕатын курдук эмиэ сүрдээх сылык киһи буолбута. Биһиги бу Тараҕай нэһилиэгэр үрдэ элбэх сир-уот аатын хоруйан хаалларбыт, элбэҕи историяҕа суруйан хаалларбыт киһибит буолар. Бары да үөрэхтэнэн дьоҥҥо норуокка туһа боҕону аҕалбыттара диэн. Бу Табаҕа оскуолата уонна Моорук оскуолата 2018 сыллаахха 100 сылларын бэлиэтээннэр бу, бу үрдээх то дьоһун кинигэлэр бэчээттэнэн тахсыбыттара. Бу Табаҕа орто оскуолатын кинигэтин көрөҕүт. Та уонна Моорук орто оскуолата төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан үйэ үктэллээх үөрэх биһигэ диэн. Онон биһиги бу табаҕалар, мооруктар, нэһилиэкпитигэр үөрэх сайдыы тарханарыгар олук үктээбит киһибит Афанасий Семенович Порядин буоларынан үрдээҕин киэн туттабыт. Бу музей биир экспозициятынан буолар бу Афанасий Семенович Порядин экспозицията, ону көрдөрүөхпүн баҕарабын. Холобур, бу экспозиция саамай суолталааҕа диэн буолар. Бу Булуука Силип диэн чохоло рукопистара бааллар. Так кырдьаҕаспыт 1931 сыллаахха суруйбут «Первый политик из темных якутов» диэн бэйэтин илиитинэн бу латынскай алпаабытынан суруйбут рукопиһа баар, пьесатын рукопиһа, быһыаннай биллэн турар материал. Так, аны баар Тимир Баргы диэн кэпсээнин рукопиһа, бэрт кылгас да буоллар. Уонна билигин ити оскуола аһыллыытын историятын кыратык сырдаттыбыт. Ону дьэ бэйэтэ бу 1994 сыллаахха ол эбэтэр оскуола бэрэҕэ аһыллан баран 30 сыла бэлиэтэнэригэр оччолорго директор Васильев Пантелеймон Константинович көрдөһүүтүнэн Афанасий Семенович Порядин ахтыы суруйан хаалларбыт. 18 сирэй тухары Бу оскуола хайдах аһыллыбытай, кимнээх манна үлэлии сылдьыбыттарай, ханнык учууталлар, сэбиэдиссэйдэр, ханнык оҕолор үөрэммиттэрэй диэн олус иһилии сурулла сылдьар. Бу сүрдээх сыаннай биллэн турар биһиэхэ ахтыы. Уонна бу бэйэтэ тутта сылдьыбыт тэтэрээтэ баар. Холобур, Үөрэххэ ардыка наһаа тардыһыылаах киһи, эрудит, билиҥҥинэн эттэххэ, киһи буоларын дакаастыыр тэтэрээп баар. Ол курдук кини билигин эбитэ буоллар кинигэ ааҕабыт, библиотека сылдьабыт, онто кини илиитинэн Пушкин, Рылеев курдук класс, нуучча классиктарын айымньыларын барытын илиитинэн сурунан бу тэтэрээт оҥосто сылдьыбыта баар. Биһиэхэ хараллан сытар. Уонна айымньылара бааллар. бэчээттэниитэ уонна таһаамай суолталаах биллэн турар докумуоннар. Бу дуогабар баар 37 сыллаахха ахсынньы күнүгэр Афанасий Семенович очеркаларын туттарбытын туһунан дуогабар баар. Төһө хаччыга эҥин диэн Ойуунскай илии баттааһыннаах научнай институкка туттарбытын туһунан бу үрдэ үчүгэй документ сытар. Сөп уоннаттан интэриэһинэй буолуон сөп өссө манна Сэһэн Боло илии баттааһыннаах сурук баар Афанасий Семеновичка аналлаах сурук билэҕит бары Сэһэн Болону да уонна бу хомойуох иһин отто кинигэ бэйэтэ сүп Бүт, ол гынан биһи сахаттан биир бастакы профессорбыт Башарин Георгий Прокопьевич илии баттааһыннаах Мүлдьү бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө диэн кинигэни Охоноһой Семеновичка баттаабыт подпистаах бу илиис баар. Та уонна докумуоннартан манна биһиги ууран туруорабыт. Бу сельхоз налогтан босхолонорун туһунан, Афанасий Семенович босхолонорун туһунан справка баар. Мэҥэ Хаҥалас райфотун справката. Экспозициябыт биир саамай тон күөн туттар материалынан буолар бу Охоноһой Бэрээдьин бэйэтэ илиитинэн оҥорбут картата. Ону кини ааттаабыт приблизительный схематический план колхозов диэн. Имени Маркса, имени Калинина, Өлдьүөкэй үлэһит И кыһа с указанием их границы диэн. Бу карта оҥоһуллубут сыла 1935 кулун тутарга оҥоһуллубут. Та манна саамай киһи тон сэргиирэ диэн барыта латынскай алпаабитынан суруллар биллэн турар 300 алаас киирэр. Табаҕа хотугу өттө уонна суола алаастара. Маны үрдээн оттон киһи интэриэһиргиэн сөп. Аныгы кыраайы үөрэтээччилэргэ наһаа наадалаах диибин биир бэйэм. Ол иһин бу күн бүгүн туһалыы турар бу карта. Бу картанан биһиги бэйэбит алаастарбытын үөрэтэн эрэбит. Холобур, бу Тараҕай нэһилиэгин алаастарын ааттара, суолталара үөскээбит төрүөттэрэ диэн научно-практическай конференцияҕа теманан кыттыбыппыт Савина Айсена диэн оҕо. Бу түһүмэхпит биһиэнэ аатын үйэтитиигэ хайдах үлэ барарый диэн мин этиэхпин баҕарабын. Аан бастаан бу Афанасий Семенович төрөөбүтэ 125 сылыгар үрдээх улахан тэрээһин буолбута диэн. Ол курдук 1996 сыллаахха муус устарый 10 күнүгэр Моорук нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аатын иҥэрбиттэрэ уонна манна улахан конференция ыытыллыбыта. Бу конференцияҕа сүүрбүттэрэ-көппүттэрэ, тэрийбиттэрэ улуустааҕы культура управлениета билиҥҥинэн эттэхпитинэ, ол курдук учуонайдары ыҥыран таһааран, Холор Попов Гаврил Васильевич Порядин олоҕу үлэтэ-хамнаһа диэн үрдэ улахан дакылаат оҥорон турар. Порядин олоҥхолорун туһунан Дмитриев Петр Никифорович Институт научнай үлэһитэ, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ эмиэ доклад ааҕан турар. Илларионов Василий Васильевич Афанасьевич Порядин хомуйбут сэһэннэрэ, остуоруйалара диэн темаҕа кэпсээн турар. Мыреева Анастасия Никитична Порядин ырыалара-тойуктара диэн темаҕа кэпсээн турар. Сосин Иннокентий Михайлович биир дойдулаахпыт Порядин төрөөбүт түөлбэтин айар дьоҕурдаахтара диэн уонна Апросимов Аполлон Михайлович Порядин төрүттэрэ, аймахтара уонна утумнааччылара диэн манна эбии улуустааҕы үөрэх управлениетыттан эмиэ биир дойдулаахпыт Сосин Алексей Данилович Порядин айымньыларын оскуолаҕа үөрэтии диэн үрдээх ити истибикэ курдук киэҥ куоҥ темаҕа далааһыннаахтык бу конференция буолан ааспыта уонна история киирбитэ диибит. Уонна өссө кини төрөөбүтэ 104 сылыгар улахан киэҥ бэлиэтээһин буолбута бу Мооругунан уонна Тараҕай нэһилиэгинэн. Манна үксүгэр оттон биллэн турар олохтоох оскуола, библиотека үлэһиттэрэ, культура үлэһиттэрэ күүстэринэн маннык тэрээһиннэр ыытыллаллар. Уонна бу остуолгаттан көрөбүт бу бэрээдиннэр төрүччүлэрин альбомун Краеведы Якутии бэрээдин киирбит кинигэтин, энциклопедиятын уонна оттон бу биһиги оҕолору кытта оскуола учууталлар буоларбыт быһыытынан оҕолору кытта үлэлиибит. Ол курдук 2000 сыллаахы Табаҕар оскуолатыттан научнай-практическай конференция аан бастаан республикаҕа тахсан Хос-хос сиэнэ Порядин Миша сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан Мэгэттэн бастакы кинигэ ааптара Порядин олоҕун уонна айар үлэтин туһунан диэн дакылаатын ууран туруорабыт. Так, уонна манна баар Моорук оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Дмитриева Муся диэн оҕо Порядин фольклорист суруйааччы диэн 2002 сыллаахха суруйбут дакылаатын. Так, өссө кэнники балай да улахан үлэни оҥорбута биһиги оскуолабытын бүтэрбит Зыков Афанасий Васильевич кини 12 сыллаахха дипломнай үлэтин көмүскээн турар. Манна бу Афанасий Васильевич та мин үөрэппит оҕом институт гуманитарный институтунан уонна уосен научнай архивынан сүрдэ элбэх литератураны хасыһан үлэлээн дьоһун үлэни оҥорон турар. Бу кинигэ киинэҕэ кини тон материалларыттан үрдээҕин туһанныбыт. Та уонна манна ууран турарабы көрдөрүүгэ локальные традиции Лонхо диэн эмиэ бу биир дойдулаахпыт Сосина Галина Анисимовна үлэтин. Манна эмиэ сыһыаннаах Порядин Афанасий Семенович туһунан үлэ. Так, уонна манна ахтыы баар. Мин биир түһүмэххэ тэн аһарбытым. Черемкина Мария Даниловна Порядиннар төрүттэрэ диэн бу кини тэрийбит оҕуруотугар үлэлээбитим диэн ытык кырдьаҕас суруйан турар. Ол ахтыыта көстөр манна. Өссө биһиги былырыыҥҥаттан дьэ бу Порядин Афанасьевич 105 сааһын көрсө институттары кытта үлэлэһэ сатыыбыт. Онно киирэн бу Афанасий Семенович Порядин архивка фондатын испииһэгин ылан тахсыбыппыт. Ол курдук күн бүгүн бу кини хомуйбут туттарбыт, институкка туттарбыт, архивка туттарбыт 33 нүөмэринэн, манныгыттан 33 нүөмэринэн та дьыалаларын испииһэгин көрөҕүт. Манна буоллаҕына кини 36 сылтан саҕалаан 47 сылга дылы туттарбыт эбит. Мантан хомойуох иһин 9 докумуон требуется реставрация, выдаче не подлежит диэн суруктаах. Ол аата кэм-кэрдии аһан истэҕин аайы биллэн турар оттон хаачыстыбата мөлтүүр буоллаа дии. Онон илиигэ биэрбэттэриттэн хомойобут. Онно да билигин бэйэбит баҕа санаабыт кини докумуоннарын, үлэлэрин, реестрин оҥорторбут киһи диэн, уонна библиография үлэлээбит киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Та уонна бу институт Гуманитарнай чинчи институтун ученая Светлана Дмитриевна Мухоплева «Порядин как информант и фиксатор якутского олонхо» диэн улахан ыстатыйатын манна көрдөрүүгэ туруорабыт. Сөп ити курдук уонна тон үйэтитиигэ ити бу киинэҕэ кэпсэммитин курдук үлэ сүнньүнэн бу Моорук литературнай музейын нөҥүө ыытыллар уонна бу Табаҕа орто оскуолатын историятын музейынан ыытыллар диибит. Афанасий Семенович Порядин аатын үйэтитиигэ биллэн турар аймахтар үлэлэһэллэриттэн биһиги үрдээн үөрэбит, астынабыт. Ол курдук бу Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Азия оҕолор фонда стипендиата, нуучча тылын учууталла, кэнники өр сылларга музей салайааччынан айымньылаахтык үлэлээбит Порядина Феврония Александровнаны кини көҕүлээһининэн 96 сылтан Афанасий Семенович аатынан стипендия олохтоммута. Бу стипендияҕа меценаттарынан буолаллар Любовь Михайловна, Виктор Михайлович Порядиннар, Егор Терентьевич Алексеев, Афанасий Михайлович Порядин, Виктор Викторович Васильев, Надежда Викторовна Готовцева. Аны бириэмийэ анаһын условията эмиэ маннык диэн билиһиннэрэрбин көҥүллээн, үөрэҕэр оҕо наар биэс сыанаҕа үөрэнэр диэн саха тылыгар, литературатыгар, төрүт культураҕа, улууска ыытыллар предметнэй олимпиадаларга, ордук саха тылыгар, литературатыгар, культураҕа ситиһиилээхтик кыттар уонна өссө биир условиянан буолар бэйэтэ суруйбут айымньылардаах улууска, республика хаһыаттарыгар суруйар оҕоҕо диэн. Дьэ маннык стипендияны ылбыт выпускниктарбыт күн бүгүн 26-лар. Бу киинэни бэлэмнииргэ биһиги оттон үксүн оттон Аполлон Михайлович Апросимов материалларын туһанныбыт. Биһиги үрдэ элбэх оттон литератураны хаастыбыт, испииһэк оҥордубут. Холобур, бу Афанасий Иванович Порядин олоҕор айар үлэтигэр сыһыаннаах барыта 15 докумены испииһэктээтибит. Уонна кини аата ааттанар, кини үлэтэ, хамнаһа, айар үлэтэ сырдатыллар, кинигэлэрин, сурунаалларын буллубут. Бу аатын үйэтитии, биллэн турар, салгыы барыан наада. Саха народнай суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон этэн турар Сиртэн-буортан сомоҕо көмүстэр, күндү таастар өрө көбөллөрүн курдук норуоттан талааннар тахсаллар диэн. Дьэти чаҕылхай этии, чаҕылхай туоһутунан биһиги биир дойдулаахпыт фольклорист, этнограф, дьылдьыт уонна суруйааччы Афанасий Семенович Порядин аата саха баарын тухары ааттаныан баҕарабыт. Киинэбит Афанасий Семенович Порядин аатын үйэтитиигэ биир улахан, дьоһун хардыыбыт буолар.